Dija-dija nak maka pura maka bayar sing cara jumah ci masenteng cara ngejuk bébék. Mé, Mé, dia nyemak gaé, Mé. Mau ke salon, Mé, mau kutek kuku, Mé, tiang dia nyemak gaé. Ké ané makacamata ni ciri apa ada? Panak kan tuh ngerti. Nah, sing kéngkén yén panak sedang luwung cang anggon ci mantu. Oh. Ngepel tiang ini. Kaku, kaku. Wah. Ajan, gitu baru nyingain cewek jegég, gitu kaku, kaku, gitu itu ajan. Nggak boleh gitu tahu. Nah, ibu ke punggung. Dados semua niki barang tiang ulung niki. Nanti ulung barang tiang niki, Bu. Béh, nyak sing cuma ajak Gus néné ni, wéh. Ini. Nah, tinggal kamu sama perempuan, tahu. Swastiastu, Ibu, Bapak, nggih, atur. Kembali dan bikin atur raya, sada mesti sapah gitu loh. Tapi ten menapi nggih, nak picau akan kan kénten. Ajan tuh, rabi semeton sareng sami, Bu. Pasti Ibu berpikir sareng tiang kan kénten, niki désa cai luh napi muani. Béh, Ibu, saya panas. Ibu, eh. Dan ampun, nak kénten, Bu, Ibu berdua, icok apa, apa, kebenaran. Ibu kan aja. Ajan. Ibu pasti berpikir sareng tiang niki désa cai luh napi muani, ten kénten. Yén tiang biasa, yén barang tiang uning, Ibu, napi wastana tebu majembu. Uning kan tebu tuh. Ya, yén ibu-ibu kan kios, Pak, tuh. Uning makanan ciri khas Palembang. Pempek gitu, nah. Yén uling susu kan tiang. titiang, yén suson ibu, mereknya Nokia. Uning Nokia. Nongol ketat indah asli loh. Yén tiang tios. Suson titiang Ericsson. Apa orang itu? Ah, jangan itu nggak boleh biasa lagi, gitu. Nggih, swastiastu. Nggih, cara kebanjiran tuh aji nganggo kéné kamen gitu. Itu hidup kadéna di pala linuk namanya. Ajan gitu. Ada swastiastu, Bu. Nggih. Mbé tiang niki matur ayah, Bu. Nggih. Mbé baru bau tiang sampai niki. Dan kita rerah tiang salah salah nih. Itu kakak kukuk itu dong. Ajan gitu. Rerah tiang salah salah kan kita. Kakian tiang jero pragina nggih, nggih, kan kénten tiang ring dija genah mapayas, kan kénten. Oh, mriki, mriki, ring kéné, ring pura, kan kénten. Mriko tiang wénten nang tiang nang 20 menit ten wénten nak ngembang napi. Enggak, tiang ditu itoh tiang mapayas, itu adoh sih nak ngembang lengit, tau. Sudah ada lah ibu-ibu makan toyo, kan kénten, makan apa? Bisi jajo kotak, tiang berpikir cara ibu-ibu itu. Ya ibu tuh ngabuk apa, jin lawan tempeh gedé. Ya majalan mesti keteper, keteper, keteper. Kénten, patuh-patuh gitu aja. Itu kan cécén siapa namanya? Siapa? Ari? Anak jelema itu? Bule namanya? Siapa namanya? Bule namanya? Bule itu badan cara batu akik itu bule adané. Nyén tukang tegal? Siapa kamu bilang tukang tegal? Jangan. Nyén. Nih, di mana? Aduh, sing bani cang di mana? Beling cang nyanan dini. Aja. Yang kalah lagu buat beli. Gigi sen, gigi sebelahnya tuh gigi sen. Aja, nggih. Iringnya jebos, nggih. Yo, hujan di sini, nggih. Cang sing ada hujan, Gung. Aja. Benar-benar siapa namanya? Ari, Ari, Ari udah punya pacar? Belum? Jomblo? Mau, Pak? Wah! Alhamdulillah. Aja. Belum punya pacar? Maksudnya ya udah, ini maksudnya. Aja. Di mana tinggal? Di Jog? Dong dadi Atma Wedana, wae dini nih. Oh, dadi Sang Hyang Suratma, aja. Ini nemen sampai kelemah, semekan apa aja. Kéngkén to wak kerauh ini. Jan gitu. Tapi, oh, lebih arah, nang mula kénten. Makanya titiang ten ngrereh lanang-lanang tuna-tuna cara kénten, Pak. Yén tiang ngalih tunangan, ngalih jodoh, ada cara bapak-bapak kénten to. Yén truna-truna cara kénten paling anget, dia tiang ajak, paling anget tiang ajak ke peken melali. Di kéné anak piranang, di dompetnya, di kompetnya paling anget, misi pisiu rokok kateh ben ngidih. Yén cara bapak-bapak kan, kan cara bapak niki kan menang apa kompet. Nah, di kompet misi uang paling gede 500.000. Bé, KTP itu kudu isin, eh. Ah, bapaknya jangan yang gitu, Bapak. Ah, jangan, Bapak. Nggak boleh gitu ya. Ah, jangan. Magending, ben, magending. Ngalih tunangan, alo, alo, dewa. Alo, ngalih ati kala, dewa ngalih ati sugih. Cowok Bali, cowok uling Bali, suba taén anggon tiang tunangan, makejang aku ngalih sensasi. Ah. Kita bapak bung, ya, bapak bung gitu aja. Sira wastan bapak. Sira? Memang kénten lah. Memang kénten lah nyawis niki. Sira wastan, Pak? Sira wastan, Bapak? Kakiang Gék Mani. Kakiang Gék Mani. Rabi sareng mriki. Kakiang. Sareng cucu, eh? Yes. Dan tiang ngerayu aja. Cén rabiné? Aduh. Tapi nika nyong rabi nak tiang nak ngelah rabi ané ten mriki. Wih, aja. Dulu lagi aja. Né kénkén cara buluk dini né. Aja. Adi, ya. Swastiastu. Nggih. Swastiastu. Irip tiang kadén ogoh-ogoh, dia terus belengen muan tiang. Nggih. Jangan takut mogé jelema niki, nggih. Nggih, sayang, nggih. Ini orang bencong, sep-sep kita semuanya. Nggih, aduh, tak susah sing bani, ya. Jangan, Pak, Pak, diolas, Pak, ampun kénten nggih, Pak, sénter, Pak, inah, Pak, eh. Sira wastan, Pak? Yén kéné-kéné tiang demen niki. Sira wastan, Pak? Oh, sing ngelah adan. Oh, gitu, nak dini sing ngelah adan, kénten. Sedurung titiang ngelantur, kénten nak tiang baul lali ngaturang panganjali umat, tubun. Inggih, ida dané sareng sami, Om Swastiastu. Nyén ngora Om Santi-Santi, bukan. Iya. Wah, wanen malih pisan semangat luar biasa sareng ida dané sareng sami niki, oh, pedampiak semeton sareng sami niki. Om Swastiastu. Luar biasa, jan gitu. Oh, pedampiak semeton niki, oh. Nggih, nggih, dumun, nggih, nggih, dumun. Nggih. Adik. Ngelahir aja nobo-nobo, besok di pale ini. Nying orang saja, nying orang saja. Nying orang, ogoh-ogoh bualu gitu. Nying orang anak itu pulak tunggul. Mogé matakon malu. Boné jegég mogé sakan cara pulak tunggul. Adéng-adéng. Ah, sekarang tambah yén suba bang ini, ini nomor satu. Iya. Sing misi nangse apa kepiong. Sing kéngkén, nak raga nganang aturan ayah di putih kayangan. Sing misi nangse, sing kéngkén. Ah, gitu. Ah. Nak tulus aturan ayah. Tulus aturan ayah. Iya. Ayah, mone-mone nyengkele jangan, Rai. Ah. Ijo mirip kembali saya di jagat Kekaran. Di jagat Kekaran? Yén di jagat Kekaran ini sing ada, di saban ada, nah, gitu. Sing ada. Jegég, bicara gengsi. Ah, sing ada. Oh, yén alihan yang jadi sing gitu. Di jadi. Di artis, di artis Jakarta. Aja di artis Jakarta, eh. Coba malem ke samping. Ah, ada main. Aduh, jegég cara Inul Daratista. Ah, Inul Daratista. Ah, jegég Inul di samping deh. Ah, Inul di samping. Ah, jegég cara Syahrini. Ah, cara Syahrini. Ah, ya nuling duri. Ya nuling. duit. Oh. Eh, bayar kan hidup. Nah, aja gitu botol, cara kalau botol gitu. Ya, hidup kalau botol. Ni suba orahin pidan nunas bagian bagian sana apa nana bais. Lékék si malu ni teko gitu pada déné. Kéngkén? Éné kedele nanyi mecucuk naé ngigal naé. Ya, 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 kenanya. Dongan, dongan, jujuk, jujuk betawa cang ni dua ngigal. Eh, suba mecucuk. Oh, suba mecucuk. Saja. Cang tukang kendang, cang ini lah. Tuh, tukang kendang. Ané kulitné selem cara batu akik tuh. Eh, bang gaya kan lucu. Eh, betawang, wah, eh, puut, kita di galang, ngoyong, eh. Cak mangkap, begitu. Toleh 14.000, wah, keluar, nah. Odén. Toleh, toleh, batis, eh. Necan batis, eh. Tepuk. Tepuk, baik, eh, tepuk. Sing, bener, ambil kapan, bener, ambil kapan. Ah, nah, jangan enak, boy. Jangan kena, ada punya, boy. Nang ulon, box, kangkung. Asal tua di sana, cek. Gitu deh. Nah, ulang, ulang. Tawang nih. Oke. Oke, tahu, iya. Eh, oke, tahu. Iya. Tawang nih. Oke. Kuliah numpang barong, busan. Oh. Cang di barong. Jadi di barong gitu. Nah, nah, deh, deh. Mana konyang gua, nih? Pas, pas. Pas. Wéh, konék. Cek. Wéh. Éh, kedang pasang liku kediman, besik-besik kemana? Bepok, besik, iya, pasang liku. Lek tuni majalan, ada pikir cang tawang. Apa pikirné? Sing ada karpet nang besi. Suba batu sikat, jadi besi pas karpet, eh? Saya. Oh, cang perawatan, sudah gitu. Wéh, sing suud-suud gambalné lian nepuk jet liku, tawang. Nah, engkel man kudu jet liku lo kan kedepah gedé. Wéh, yang orang aman kedepah. Yang orang aman kedepah. Ih, coba cingak itu jet nih ya. Iya. Aja. Eh, Ci ngorang cara mangedebah gitu. Oh. Sama ane berang. Ih, jangan salah, jangan salah, bodin cara wangi. Engkén. Iya, bodin cara wangi, bodin kecebong majemuk. Engkén. Suba moglong ben misi lemuk. Kaya kan. Ya, cara ini Hah? Menurut penerawangan kuningan, Oh, penerawangan jadi. Hah? Cara artis Jakarta. Ah, cara artis Jakarta. Cara nyén? Persis cara Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting. Cang. Oh, nyi. Man yén yang, yén yang. Bén luungan. Luungan, bén. Cara nyén? Ayu Tong Tong. Oh, dari kena sasok, nyi. Aja, masa saya buat ajak ngigel, awak menyamuk ini. Béh. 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 Béh, buat awak, punya buat awak, ini udah Tabanan. Man? Dong, pesan logat Tabanan ini. Mana dijak di mana? Nih, borahin, coba dijak raga ngoyong, seharusnya itu yang kita tonjolkan. Cang uling Tawang, lihat, ibu, Bu. Gitu, dan malu. Oke. Cang ngelah pantun. Ngelah pantun. Burung celepuk makan kedondong. Cakep. Tepuk tangan dong untuk penabuh tiangnya. Dijawabin tadi. Penabuh kéné. Kéngkén? Oh, mara magambar pok benyuk ber pulau ni. Nah, Surya, Surya. Ya, ben kerasa. Béh, béh, ara, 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 ara. Eh, Jen, Mang Domen tuh apa, Jen? Dia nih, nyup. Aja lah, belum tentu, belum tentu. Saja. Ya, apa kan urusan orang ini nih? Maksudnya? Ya, aduh, Rai. Oke. Kéngkén nih, kéngkén? Suba Rai, sakit. Kéngkén, kéngkén, kéngkén? Sakit duur, sakit duur. Baik, sa, asam urat, asam urat. Men, men, kéngkén, kéngkén? Kéngkén, kéngkén, kéngkén? Ayo, kéngkén, kéngkén? Aduh, suba Rai, suba. Kéngkén nih, kéngkén nih? Hah? Kéngkén nih, kena gula, kena gula. Men, men, men. Soalnya nasi kotak sih. Oh, ini nasi kotak. Mas, saja udah tuni sama payas itu. Oke. Nasi kotak jang, kan? Jang, kan? Sama tanya nang sing. Baru busan, nasi kotak ini. Jang, kan sing itu. Ya, jang nasi kotak sama uling, uling jok. Uling di Jawa. Uling di Jawa? Ao. Ada jok saja. Uling Cianjur. Iya. Anjur-anjur, kan, tapi sih bakal kamar. Wah, wah, kenapa? Mana itu kan beledok kan, pantas kan cicik-cicik. Kalau nasi kotak, niki jero pergina aja. Patut cara jajo, busan. Yo, baru jani jajo, ah. Téh, kopi, jajo, makejang, siap, siaga sih kita. Ah. Yo, baru siap, cang kopi nih. Sengkala. Ada sengkala. Cang RSJ Bangli. Nyem. Wah, kayak-kayak, nyem. Eh, Rai. Kéngkén? Cang mai nak dadi nak bajang, atau dadi nak bajang? Man kéngkén? Dadi nak bajang. Oh. Yén sing man ngalih muani-muani, karena konyang luh-luh né. Oh. Matua alih dirinya. Matua kalau alih jadi gitu? Langsung alih matua. Langsung? Man kéngkén? Dén malu. Dén malu. Seleksi malu matua né kéngkén, kedot né. Oh gitu, seleksi malu né ibu-ibu ada. Seleksi malu seleksi. Kan ibu ada kapok bekas gedé gitu. Oh, né kéné-kéné buat, ya, bu, gedé kan biasa ampun tak pas gigi, Bu. Ya, Ibu, ampun. Ya, ya, swastiastu, Ibu. Ya, swastiastu. Ya ampun, Bu, tenang, Bu. Tenang, Bu, tenang, jelema niki. Ya, tenang, jelema niki, Bu, ya. Ya, ke mana nih? Oh, mau cari pacarnya ke sini? Bang, ya, udah, sudah. Bang, ya. Bang. Yang penting amplop aku mencelap satu tas. Aja ibu kéné-kéné lagi. Nah, kéné-kéné ada. Dadiang batu. Eh, dadiang matua. Aja. Ya, né, anggon cang matua, tawang. Kéngkén? Matua polos, matua galak, sayang, cang rai. Kudu dewa ratu. Matua polos, matua galak, onyang sayangan sing gitu. Man kéngkén nyaranyian nyayangan matua polos malu? Matua polos. Matua polos, eh? Mémé, dia nyemak gaé, Mé. Mau ke salon, Mé, mau kutek kuku, Mé, tiang dia nyemak gaé. Oh, gitu. Yén matua polos ke salon, orang mau kutek, ongkon sing gitu. Oh. Aja, yén matua galak. Yén matua galak, bén sayang, cang. Oh, sayang ya. Oh, tuwek dadi mantu, né sing gitu. Eh, ya, caranya. Man kéngkén carané? Mémé, dia nyemak gaé, Mé. Mau bubuk, Mé, mau bubuk, Mé, mau bubuk, bubuk, kadang bangun-bangun, kadang. Cilaka adan to, ngongkon mati adan to. Aja sing dadi kéto, iwak sih banyi, eh. Ya, bener, kalau dadi matua. Yé, nak zaman jani, zaman now, harus ada dadi matua tuh memang harus bisa galak dan harus bisa polos. Oh, gitu. Aja, patuh terus cang, kasih ada cang ke Buleleng. Oh, janjian. Janda. Oh, janda. Janda, janda. Janda. Eh, tinggal nih. Kékén. Janda bekati. Sing kékén nak cang kawan, jak matua cang itu bilang sih gitu. Buleleng. Aja di Buleleng manten. Kékén, di Buleleng. Yo, harus nganten cang itu, nak cang kulo sayang ya kurang cangé. Oh, sayang. Aja. Cutet suba dugas cang ngigel. Inggih. Nah, cang kan suba ngigel-ngigel. Ah, ngigel-ngigel. Aduh, sembah-sembah kan cang teka-teka ngigel. Ah. Dong Déwa Ratu, aé mémén cang, ngigel matuan cang to. Waduh. Dia satu ngigel, nginan demit. Bo, nginan demit. Nginan demit, nginan cerewet, awang jeleknya apa? Bisa ngeliat. Wah. Awangnya, aja, itu iwasin. Serem tuh, Dek. Makané, ya sudah. Iya. Yuk, teko cang ngen mahe. Hah? Sirap cang sing itu. Sirap. Sirap cang. Bangun jam 10. Bangun jam 10. Jam 10 sembah ya, jadi anak-anak gini apa namanya? Ada anak bajang. Ah, tidak. Ajan. Ah, mara bangun. Ibu kan mantu jam 10 mara bangun kudiang, Bu. Cacak. Wah. Wah. Luung, tahun. Luung, cacak. Ajan, ya suud kéto. Inggih. Ya cang ukunnya mak nasi. Ah. Ya memunyi matuan cang di samping, eh. Inggih. Sambil lalu bawah piring. Inggih. Srueng, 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 gitu di samping, eh. Ah, yang srueng, srueng. Benar, di samping lalu bawah perabot, gitu. Oh, oh, gitu. Ajan ya mesti memunyi boloné. Inggih, inggih. Nah, gini aja, kita dari mantu, medem, medem ke kamar, ke kayaknya. Kalau dari mantu, langsung nyampak ke boloné, gitu. Wah, serem aja, mantu. Ajan kéto matuan cangé. Apa dah, Seto? Badas kéto gedeg basang cangé. Inggih. Oh, sejak subuh ngajak sruak, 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 sruak. Hah? Tibi-tibi suud ngigel, Hah? ada cang nepuk sandal high heel. Ah, high heel. Kok cang nepuk bungut puk. Apa puk, puk, puk. Itu bungut, neng. Kawannya. Ah, cang di teko tak mat, kena kurang cangé. Ah. Belas ya kurang cang, sret, sret, gitu, eh. Ah, terus? Terus kawannya pilih, pilih, cang, cang, pilih, ternyata mémé pilih. Mulia nih, cang, awak, cang, nganten, kuku nganti ngutang WC, nganti ngutang sakat, awak. Iya, iya. Gaya. Aja, di dukun apa? Apa? WC sana, he. Dukun apa? Oh, tapi sing ngidang. Oh. Batu. Ibu, kalian berdua mantu. Niki. Ya, Bu, sedang belanja, Bu. Eh, ya, Ibu, eh, ya. Yén orang sing nggak beli, yén ibu, eh, nganggén tiang mantu, sing kéto. Ah. Liu untung, Bu. Wah, ada liu untung. Liu untung, nah, mén tiang sing, mamanaan sing, tiang soprek sing. Wah. Aja. Aja, sing liu. Ini nang wani tuh. Mula lucu-lucu, jangan goteng-goteng dari desa lain. Aja lucu, sat bos tuh. Cang lucu ya. Lu, lu. Yang tadi pergi luar biasa. Eh, eh, nak saluk mahkota ya. Salah, salah, panjang. Ah, Apa, Gus? Apa? Eh, eh, tadi mau munyi di tu kan, ayo, Bemi. Aja perawatan saja, kalau kalian zaman jani sih gitu. Apa dah, ane tahu? Kéngkén. Dia kan mau mengenai cara jani, ya. Suba mengenai cara jani, ya. Eh, yang calon. Kéngkén. Oh, mengingat masa lalu. Masa lalu? Nostalgia. Oh, nostalgia. Tradisional apa? Tradisional? Genjek. Oh, genjek. Genjek. Bisa pakai genjek, ya? Ya, lalu. Yang sepak kan oleh jek liku ngegol, kan? Bisa nggak genjek, ane? Bisa, oh. Bisa pakai genjek. Oh. Bisa. Bangsa bocor udah Gianyar, mai. Oh. Ida dané semeton sareng. Sekaa jubeg tukang tabuh. Oh, jubeg dulu. Jang, jang penyakit itu, jang penyakit itu. Aja di palidan ini, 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 ini. Aja. Aja nyi pragina saja nyi, ini perana. Dadi sing kéto di palidan ini, kéto yén geni, coba rahin cang nyi. Ada kéné. Apa? Ning, ayo. Gesek-gesek di banyu. Gesek-gesek itu cang, sampai nyuur ya. Aja, gitu. Aja, Rai. Again. Yang ditunggu-tunggu apa? Apa itu? Joget. Joget dulu. Artinya? Joget. Oh. Beling. Payu. Payu, nah, apa tadi sekan ya, so. Lu, ya. Lu. Ini lu, sekan oden, ragat punya cabe, caplok, ini punya cabe. Ayo, apa nama? Joget. Joget beling sama kayu, ah. Wah. Joget beling sama kayu. Kasih tepuk tangan untuk adiknya di sini dong. Yeay! Ayo, sopo, sopo. Ayo, ayo, ayo. Tuh, bapak tuh udah happy. Oh, udah happy. Udah bapak bujo nih. Jadi bengkok ininya. Anjir. Nih, kamera nih. Ada, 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 ada. Oh, nyang, nyang, ada itu. Ada, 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 ada. Oh, nyang, ada, oh, nyang, nyang. Eh, ya, udah ini orang, Man. Man, nggih, Man, nggih. Man, ya. Man, nggih. Ini ada apa? Kamera, ada. Oh, kamera, ya. Kamera. Boleh, boleh, boleh. Melah, melah, nyi, melah, melah, nyi, nyantun, nyi. Segera tiang, tiang, ya, mabakal tiklek oleh di rumahnya. Tiklek. Tiklek. Boleh ada apa kursi di rumah, tuh? Sudah begitu, perawadan ada lingsir. Ya, sakoran, Bang, ada pang bener. Ini apa lagi ini? Ini tuh lama gede. Iya. Apa ini? Iya. Cuy, Pak. Ini balik. Ada cuy, Pak. Ada, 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 ada. Perawadan gitu. Jauh saja. Itu aku pemimpin mana besar, ini ayahnya itu. Ada, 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 ada. Weh, ini orang, ada, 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 tuh. Oh, ya. Dong Dewa Ratu, wesut ibing ini sing gitu. Ya cang ibing ini. Ya banyi ibing ini. Ya ibing ini cang sing gitu. Cang sing nyak bala ibing ini cang balik. Iya. Ya sudah sep cang polon. Ada, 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 ada. Gus, Gus, jangan aku di sana ini ibing tuh gelengannya balik ke bos melukak dia sama di kusut ngigal ini. Jangan main, jangan dulu. Sana. Ada, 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 ada. Ya, sebenarnya sentimen, karena Aja dong Dewa Ratu, jadi bumi sugih. Ada, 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 ada. Ada dongkak. Aja bumi tinggi, bumi sugih. Iya. Iya, baru tuni cang nyilih kamar mandi. Iya. Ada cang dini di samping kamar mandi, ya. Mandi, Cang. Ternyata itu di balai banjar, ya. Wah. Tawangnya ada ibu-ibu bisa. Iya, Bu, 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 dan di kamar mandi niki tiang jadi nyelang kamar mandi sing gitu. Bu, cang tujuh enai. Yo maro cang mecelep ke kamar mandi sing gitu. Iya. Dong Dewa Ratu. Dong Dewa Ratu luweh kene kamar mandi. Apa luweh, Dedek? Ye, di tongos niat di apa hiasan dinding. Hiasan dinding. Oh, nang lukisan, ada ruang lukisan. Lukisan? Yang ini nak len. Apa? Lumut. Wah, wae, jadi jangan di sana ada lumut. Baru tuni sama cilok kumusing itu. Yo ngencah, Cang. Ah, ngencah. Sengkalo. Adi bisa sengkalo darai. Ember sing misi ya. Video sing misi. Mana apa ngomongnya? Man aku aja gitu. Kena kene incang kene incang ya. Iya. Tapi itu kan luar biasa gitu, cingak gitu. Apa ada balai banjar sama del-del gitu sih, ada. Ih, kiki nih, kiki nih. Kiki nih, kiki nih. Saja, pulang. Saja. Rai. Ya. Céngcéng sesana di raga dari parekan sing gitu. Sayuwakti. Oh, nak jadi jalan, Rai. Sayuwakti. Mawibawa. Kan itu. Mari kita mau kupas. Saking manah titiang menika. Komentarian mangkana. Tapi saking manah menika. Ira Ramaya Bapa. Sepi aja kamera. Masih tenang. Iya, tuh, kena. Ya, Ida yang begawan barang. Ayo, Ki. Kelurahan Ida yang Bairawi. Bakso Bairawi aja. Kadang-kadang kan panas. Ngapain di, iya tuh. Wong ngejone. Wah. Coba, coba kena panas tuh, ini rasa. Ya, coba gitu deh. Ayo, ayo, ayo. Untung kemu di tengah negara. Kenapa ini, Kak? Aku pawé di anak para nugraha. Kalawan sira yang yang baru. Kemudian, Ida Hyang Begawan Patih Penuran, Ida Hyang Selamat, selamat, ini lagi gosip itu. Aku kemikanang para atma prasana. Kemudian, Ida atma, atma, anak Ida Rai. Aja. Tetapi perikanan negara. Kemudian, Ida Begawan Karang, Mangkana juga, yaya ati sira, Begawan Karang. Sinuja dening Betara Siwa. Pang sira nyumpah sira para atma. Nah, Ida Begawan masih boleh perintah ring Betara, Betara Siwa. Boleh perintah sareng Betara Siwa, kan, gitu. Tak perintah. Wah, pati, pati, pati. Ada tangisan. Oh, ulian tangisan, ulian sing mantep. Patut kalau itu bumi dan ini. Tapi Saudara mesti kangguan. Ah, ada sekitar? Onyang lain ke kremasi. Oh, sami. Onyang lain ke kremasi sekitar. Simpel dong, besimpel resto hilang. Orang isi lagu di Bali hilang. Aku berada Bali balik. Balik, balik, balik. Ada pasien. Ale, ale. Paman, adi kéné rasané, Paman. Penabuhé di tujuan di langit, iraga lagi ucapan, Paman. Sing inget. Duh, duh. Duh ragu, duh ragu. Ini abang dik bin sik. Ajak lu mau dress bin sik. Ajak dua besuk bin sik dia ngomong. Woi, woi, woi. Jumah cang ada gitu. Iya. Di mana ini seger ya? Jumah cang ada gitu. Iya. Ya suud. Ada, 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 langsung béngot. Nah, isin gumi. Isin gumi. Dini, ngarep dini kan Calonarang terus sepak bola. Maksudnya? Si tukar tempat istirahat. Iya tuh. Hujan baru. Yén sing hujan, becek iraga betelat. Maksudnya? Men, ci aja cang ngalih gaé manusan ini. Sobangan. Nah, di Sobangan. Oh, makanya jangan lagi di Sobangan ya. Kan masih suéca betara. Kéngkén. Ngidang pada ngatur. Saja, ditu majalan, dini mamargi sih gitu. Pada-pada mamargi ya? Pada-pada mamargi. Dini Pura Dalem Nusa Tenggara. Apa itu? Mataram. Pura Dalem Mataram. Di Mataram nih. Makanya ini pura, pura paling liu man. Mana apa? Perubahan. Wih. Pidan tongos mai cupit, ini pura paling sugih. Itu Betara ini paling duweg. Pengen. Masuk semengan kadang-kadang. Di sekolah tahu. Begitu mana MBG mau balik itu bin ke gedong gitu. Ada dawang sih ngomong, tapi dini luung Calonarang. Luung, ya? Penonton man tegakan tuh. Yén to sing banci tegakan. Kéngkén. Kembang rampéné belus. Makanya yén ibu-ibu, bang, nak ngapa masing-masing ngapa kursi tuh. Uling jumah ibu makta. Iya. Ngaken di bu balik bondres ngapa kursi. Bukannya di tempat yang ngaken balik kursi seman-man. Nyén. Iya, Bang. Bukannya sing maan, kalah biasa. Malah jejani. Jadi ingin Calonarang. Ané ngorang prémon yén mani itu beneran apa pertiwi. Mana jani? Uji coba. Ada Calonarang uji coba. Rangda kawin. Maksud sih? Nah, mani Betara kelas sesuunan. Sesuunan. Jani misi watangan. Misi bangké asam manis. Yén kéné. Yén Calonarang bangké matah biasa, bangké mabobor, cuma jangan lain bangké rica-rica, bangké saus tiram. Yén cara jani né sing ya bangké asam manis. Kenapa? Asam urat. Becek jadi tuh. Sing mungkin ini nak gua mau batu sikat nih. Yén pidan sing batu sikat. Yén pidan lén. Maplaster. Maplaster. Béjani tamané luung perubahan banyak seni. Luar biasa seni-seni ini. Nyén ada nyidang ngalang gumi dini. Di jagat. Dini kan pun cang ningeh pengumuman Calonarang tanggal 24 bulan lalu. Oh, boleh tanggal. Nyén kadén ngaé itu di medsos. Cang mau berpikir dija ya pun yang ngayah tanggal 24 bulan lalu. Ternyata nyén kadén masang, cang mau ngaé, gak ada konten ada mudiang-mudiang. Mun di mana takon ngap ada ngigel di Pura Dalem Mataram. Di kéné, di Mui sih, ini pamflet ya, ini kan pamflet Calonarang. Kongres ngap kapuk Panjul, Panjul Kunjul. Ini Kunjul. Aku Panjul. Ayo ngelah gumi dini. Oh iya tuh, ada mangku lah kan? Mangku. Mana yang ci? Aku masih. Meragan Kunjul yang ci nyén kunang. Mana yang cari mangku kupuk. Ini jelek. Mangku kapuk. Cang sing ngidang di mangku. Di sing. Kurenan koné ngelah dong. Wah, gampang. Adi ilang. Di persiapan ngalih kurenan. Tapi cang rencana dini ngalih kurenan. Tuh dini ngalih. Adi sing dadi. Dangéné ngalih kurenan. Dija. Di Gadong. Menék kelod, tahu jalan ada pasraman. Tuk, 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 ditu ngalih kurenan. Mahal tuh. Wah, pasraman Kafe Lestari. Tapi yang dini tinggal istri-istriné ngap dong. Yén suba di Mui istri-istriné, yén bo ka pura lén saja baju kebaya putih. Wah, dija-dija nak maka pura maka kebaya sing cara jumah ci masenteng cara ngejuk bébék. Yén dija-dija nak ka pura, nyén ngelah purané raga, ngelah purané raga, ngwangiang purané. Oh gitu. Oh, maka kebaya, oh, lengkap. Oh, yén iraga ke tempat suci harus baju putih. Tempat suci agama Hindu apa? Pura. Boleh. Ih, adi sing pura orang ci? Tamas. Adi Tamas. Coba takonin Seradi, dia tongos suci kan di Tamas. Nah, ganti odah aja pegang metunangan balik Cina. Eh, sang, ke rabi ya, Bu. Ih, adi ning, adi tek, ini. Ning sebenarnya rabi, adi mesti ngakuin sing sih. Nah, tuh pikir itu nak jani itu toh nak mulu perkembangan zaman. Perkembangan zaman. Ané bajang cara nak tua. Wih. Ih, coba aja toleh jani. Kiki. Nak bajang nak tua, rambut gombrang-gambring. Aja. Nak tua cara nak bajang. Iya, nak tua cara nak bajang. Cek pragat ke salon pedicure, manicure. Cara kuren sini. Wah, tuh kujang mah yasin beru tetep. Tapi gua kenit bo demen pucang kuren ci, demen bo bisa payas. Dija? Ngos di pura dah jumah ci tuh, bisi sanggul. Sanggul ini nyangket. Adi bisa nyangket nggak? Men nak mikir ke pura, sing ngelah bunga, sing ngelah apa, alih bunga jepun menek. Oh. Tua nuli bunga jepun ini mesut sanggul. Ten tumben kok punya jepun mesanggul. Tapi yang jangan apa kuren ci memang lucu, mula dadua kita mesanggul. Saya dadua orang ci. Dinas cek di bungut nih sih. Sing sanggul di bungut mako. Jawab ci ngomong. Tapi gitu kuren ci memako yang bungutnya tebel, yang memako. Aget ngelakunan bungut tebel. Dija luung ning lakunan bungut tebel. Diajak kija-kija ya ada serempetan, bapak sih motornya bungutnya nu hitam tebel. Mengaget ngelakunan bungut tebel. Kayaknya. Bukan banjir, bukan nih. Oh, lu cuma sini. Di Gadot tuh sing bakat nak kayak jadi kuren cak semalu bakat cak. Tadi bisa bakat. Sut bungutnya digorong-gorong. Bulian tebel, bulian tebel bungut itu. Tapi cang iri jadi cang kurenan sing lah deh. Ini nawang nih, Gek. Ah, cewek. Gek. Halo. Ini jegeg nih sih. Eh, ya jegeg, ci jelek. Cang trauma apa cewek jegeg-jegeg, cang ke besake ugane gitu deh. Enggak. Wah, oh, ini ngelang gumi ini dekat. Ini memangku paling hebat. Kurenan ini tawang sih. Nggih. Cara wak-wak galon. Kurenan sih. Mangko jegeg kurenan cang. Kurenan nyen si jegeg. Ini kenal di jegeg kok. Eh, kurenan ini hebat. Hebat kayak gini. Negak bangun ini jadi Google Map. Maksud sih? Negak harus saya. Bangun, Mbok, bangun, Mbok. Putar balik. Tadi gitu. Memeriksa asam urat tuh. Tuh, nah, asam lambung betisnya. Batis apa asam lambung, asam urat? Ayo, ayo, ayo. Jangan dong gencet, jangan boleh tuni, paling gencet, sejak sepang-sepang, cing boleh cang bisu. Konden cang sumur, cing gua besu. Tengal saja sih di mukaku. Maksud sih? Sing nggak lucu. Yen cing nggak lucu. Sing gemes. Tapi hebat rumah cing itu. Jelas Badung tuh nah. Kue Badung. Tapi makanya cang kenapa orang bumi cine hebat? Kenapa? Dodi cang lah ngelah kurenan di mui. Yen apa? Tadi deh. Mengui nak jegeg-jegeg kene celeng lekatnya. Nah, ini jawa ngalih pura cara pila. Cen cara pila. Mesti taman kok. Bak mesti to gitu. Cen gitu. Oh, mengenap ke sio, jeding ngato. Hiasan tuh. Kan ngalih kurenan ini yang cara cien ke ane makacamata ini cewek apa ada? Panak cang tuh ngerti. Nah, si bikin yang panak sedang luwung cang ngon cimantu. Piolas kucit lekatin tuh. Ci pas merenakan cang kan yang ci jelek juga bancang. Sing jelek kok banci. Menengen. Kurang bagus. Ini tapi yang gitu di cara panak ci cewek apa ada nih? Ya, kan sebenarnya ci ngedencang mang daripada ci banyak. Eh, ci boleh di mangku dong au. Pon mangku biyen cing ci. Men genggen cang ngomong aja kunci jadi. Kecang bingung benci. Men genggen ci sing dari kau cang yen ku kau kacang jelek asal aku di bonres. Yang sekening cewek gitu aja apa ada? Polwan. Polwan ya? Polos dan menawan. Yang di samping panak cidong yang ngabut tisu tuh. Polisi itu. Apa polisi? Polos dan seksi. Yang itu penari rejangan yang ngundrung siang apa itu? Ada di samping punya gedang ya. Kira celuluk, kita tentang. Eh, jangan, jangan ungkep, kira, kira. Itu siapa dan? Iya, iya, malu-malu dia kucing. Malu-malu kucing dia. Eh, penari rejang dong. Nari rejang. Tumben cang pokoknya jangan pergi nanti tepen kipas. Adi gitu. Misi kipas gitu deh. Dona hiasan bok ada nih. Cuma campuran cang hiasan gitu, cek cerna ke bandel, mengenai. Di Jawa cing ngalih odal meriah, misi bondres, calonarang, misi wedang-wedang jumah iya, eh. Inggih. Ges nih, nge padudosan agung sing ngundang bondres. Iya. Di Pura Dalem sing lah pipis. Bungut ci Padudosan Agung Pura Dalem cang puun. Eh, adi bisa puun Pura Dalem, emang sing ada mangku. Pas tuh malam tahun baru kan barengan ya odalan di Pura Dalem, mangku kan boleh ngisi ada dia dupa, mangku lanang juga dupa, sekadanya dupa kembang api dupa. Wah, langsung lah tuh ke puun. Itu bertarung lain di dian. Menyelamatkan diri gitu, puun sendiri. Tapi barong rangda sing ada puun. Tadi sih. Bejemak, Cang. Yang Henry awak itu. Bidan kan cang maturan barong, bukan pilkada. Apa ya kalah, tagih, gitu. Eh, dadi si ci gitu, yén ci meyapnya, yén ci maturan, si dadi tagih, Bin. Boya ya gitu, ci ngaturan gebogan, dia ya bawa mulih, cang jadi pura gebogan, gitu. Saja apa sing kawan, yo cang gebog cang, Bang. Boya maturan saya tagih, bukan aturan gebogan, ci, gebogan, ci, nah, cang. Kemudian tuh, Ih, moto biasa tuh. Bocah ngoto, ci ngoto, ci mon dah sini cang itu. Yén ci pules, ya, nak mau. Balik tuh. Yén ci kia pules, ih, sing, iya mau balik. Munyi sih yang balik. Ya, macam-macam nak bisa kerauhan tuh, tenang, tenang. Kamu hidup dengan Keken tuh. Ya, wong, ya, mau dibalik, mah, kapan tuh? Oh, nggih. Raga damuh ngikel. Sing kengken, nek raga nek paling sah nih, raga damuh Ida Betara. Adi bisa paling sah? Ye, iraga paling sah nih dari damuh Ida Betara, tubus makelo ngikel kene. Gelem, cang payu, cang gelem-geleman nih. Nih, sing cing urip ngikel, cang sing jemai kok. Panitia nadak mulai bisa dok lian pura sing nawang. Maksudnya? Nah, seksi kesenian kan mulai kunjul-kunjul gitu ya. Ini kunjul. Ya. Oh, begitu? Yang nunas saya ya, ngayah nih kekekean. Untuk pura baru masa cang ngayah, mau nggih, tang wonten budget bedik kan kekean apa? Becak cuma begitu sanggupin sih. Sebenarnya sing ja kena nyanggupan tujuhne. Dadi sing nak kita ci uli dija. Uli ditu, sa. Sing masuk rumah ci ja. Ditu. Boy, cing lah wilayah tu dadi sing kita cang cuma kita bukan odalan di pura pusat kita. Teka panitia mulai, "Nih, Pak Sengap, tulungin niki, nak pura ngelah dana bedik, nak sebenarnya ten jadi dana, boy, sira dana tu jengai apa pakai tiang kan ya." Cang, bo, kecil, cang, gas, gas tiban, wayah kali alih tu dulu. Apa? Tunggu, tunggu, milah, nah. Dini beci motor. Tatong repot, ci muas dini. Cang di 5 juta. Udah aget, cang, sing. Nah. Aku jak konyang 5 juta. Maksud ci? Ah, calonarang nih. Eh, nak mayadnya ada di sini. Nah, cang sastrawan dan cang suyadnya, sing. Sing ngerti. Artin ci tu mayadnya ngayah, ci, ngelah ngayah di pura. Men ci sing siap dadi mangku, tu dadi mangku. Cang, cang orang ci siap, cang jemo. Nah, mangku sastrawan. Oh, mara ci dua gedane. Mangkunya? Sastrawan. Kan sekan cang tepuk. Nyen adane? Sastrawan. Yang kurang ci? Megawati itu mau ci. Muklan. Nomor pit, amun ngalih kae. Ketiang ci kurang. Mayang, aku. Dewa yang demak. Oke, ini masalahnya. Nyonya sakit. Ini sakit. Mikirin men, ya, Bang. Sakit mikirin men. Eh, iya, nak lu sakit nyonyon mikirin men, mirip ya, tidak mungkin nak muani ada men. Muani sih, yen cuma ci, misalnya di pura ci itu, men itu tadi ke pura. Sing. Yen cang biasa. Kita kotor kain, dong. Yen cang biasa men Putu, men Wahyu, biasa ke pura. Nah. Apa kena siang metakone? Ini banci apa takon? sengak. Ané kena matakon ci apa cang? Cang. Cang mai ci kemo. Mén yo nyén. Yo. Cang. Ci kéto. Ci. Ditu ci. Ci, cang, kéto nyén kena matakon ci apa cang? Panjul apa kena matakon kén sengak? Apa kena takon aja? Ané ruwet dék, doné aluh-aluh. Duweg ci ngap. Wah. Apa nak cenik majalan kecok-kecok cara katak? Kon, katak lah. Pelih. Apa? Oh. Apa tuh? Panak katak. Nah, cang matakon apa taén belék magantung? Juak. Pelih. Pelih. Kenapa? Ah, buduh. Adi nak buduh? Belék-lék taén belék gantung. Sulah gaé taén belék kéné gantung. Apa sing tawang ya? Nah, apa sing tawang ya, cang belog ya? Benar, dia kalah. Dia kalah. Eh, cia. Adi, nah, cang matakon ngajak ci. Inyep mulih ci ka Tabanan, pesu uling pura nepuk kuluk masaki, kalin ci apa oyong ci balik? Kalin, udah tuh kuluk masaki bakal luang. Kalin ci. Kalin. Ngenah ci sengap nyul. Engkén. Cemburu ya. Iya, iya, cemburu. Eh, tongosin, cang. Serius tongosin ci? Oh. Kuluk masaki tongosin? Oh. Ngenah sengap nyul. Engkén. Pasti ci ngantos giliran, oh. Iya, ngantos giliran. Eh, apa tuh ngomong kita jorok, ih, jijik. Eh, tapi panci ni mangku. Oh, saja. Yén ci ngantep di pura kita. Ci Ratu Betara, tedun mangkin tiang nunas tirta, kéto ci ngomong. Eh, anak kerauh kok cara cang. Aduh, kéto. Iya, kéto. Engkén, kerauh, engkén, kéto. Piye sing nawang, nak kerauhan sengap liu nawang ciri-ciri kerauhan. Cuma cang biasa kerauhan, cang mendamaikan. Engkén modél. Pang yén kerauhan ngéngkén, ada kerauhan sing lah rerama. Jadi bisa gitu. Paling ngalih mémé ibu, ibu kerauhan yatim piatu ada. Itu pertama. Oh, ada kerauhan sadar kamera. Ngéngkén. Ngéngkén. Ya itu kamera ngoyong YouTuber ya Pak, begitu pakai pang rekam terus itu ya kerauhan. Ada kerauhan sadar mode. Ngéngkén modél. Mulai wah, terus mulai mabalik sandal ni makutang. Bisa masih tuh. Bisa sandal makutang nak kerauhan. Bisa. Artinya patuh. Nya patuh, cang jadua dadi mangku. Oh, coba ci ngomong. Ngomong apa? Lebih gedé bunyi. Ngomong apa? Engsap, engsap. Ngomong apa? Engsap, engsap. Ngomong apa? Sing cocok. Coba jumuni. Ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong apa? Sing cocok. Adi bisa sing. Nah, khusus memangku tuh khusus bibih memangku. Ujang nak pang yén ci dadi mangku pang kuda mau wénten. Pang kuda ya kena cang. Yén ci pang kuda. Mungkin wénten. Oh, mau wénten, wénten. Tawang ini Madé Gunawan. Awak ci. Anak aku mereka sidan nih. Yén ci mau wénten cepok. Ci pang kuda. Pindo. Wénten Saraswati, wénten Dasaguna. Cang pindo masih. Wénten apa, Ken? Wénten Banyu Pinaruh. Dija tuh wénten Banyu Pinaruh. Sot Saraswati itu pasti Banyu Pinaruh. Hatta ci sing nawang wénten Saraswati itu setiap orang dadi wénten Saraswati mabersih pada di melajah sastra wénten Saraswati. Sutung wénten Dasaguna apa geginan ciné? Ngecek sing nawang. Tuh apa wénten ci? Nah, iya wénten cang. Iya nyén. Nyén kadén lané. Cang nak bawa kelid lané. Milah ning munggah canang. Adi gitu. Aku Betara Panten tiang dadi mangku mangkin to cang. Cang itu sing ngidang masih uga cang wénten sing ngidang munggah canang. Adi sing. Pura sing lah. Apa ya kena ya dah. Nah, tamu itu di Lombok mulu gitu. Nyén tuh. Di Mataram. Berembe sida gitu. Di arak kepeng. Apa artin? Berembe sida gitu. Bu ngabu berem gitu. Di arak kepeng, bu kena arak gitu. Oh, mara ketarang cing ras-rasan lo. Eh, jani kéné nak carané. Kéngkén. Iraga dini itu sebenarnya maan tugas. Tugas apa, Mas? Iya, maan tugas tuh karena I Begawan Barang suba kematian, bu kecelepang, kecelempungan di tengah pasih. Oh, pasti mati nih. Pasih ijo. Pasih kelod, bilang sama gending. Engké. Nyanyi. Masih nyanyi berarti. Yén pasih ané danginan mengganti ya. Apa? Seh, seh. Seh, seh. Oh, sesah kena. Eh, ngentut. Eh, put kena. Nyén. Apa amah juri duni? Selo. Empu Barang suba kentungan ke pasih. Suba kentungan ke pasih. Bo mati tu. Bo mati, bencang, bo mati yang Oh, pasti mati. Wah, jo koden bangso pengen bebat cemplungan sing idang neh. Karena pidan kan bahan cemplungan bin bangun. Oh. Ternyata Empu Barang atlet renang. Bih, karena sing bisa bebat. Ini pidan latihan renang di belakang Indomaret. Apa tu? Kolam renang. Tirta Harum. Eh, leh, apa dan lain sap? Ditu jadi bo mati ya. Jaga tugasnya mesobiah kén semeton sami. Masyarakat ni. Bumi bo aman. Bumi aman karena ada masalah. Empu Barang bo mati. Bo mati. Nah. Jadi tanggilin dari Gusti Patih. Ngelapor nih. Ngelapor, bo orang, bo Empu Barang bo mati, dia bener pikir. Bumi suba aman. Bo aman. Nah, gitu. Ada yang baca tongos. Jalan, jalan, jalan. Laksmana. Apa tu? Tuh, si malu. Saksana. Kamu kecek-cekan. Iya, jangan, jangan ini. Itu enggak. Nah, ini cina, Kak. Ini cina, Kak. Iya. Oh, pasti tuh nih. Dalam cang cina belum. Ah, ini lus, Cang. Ini negak mana tu? Ija. Ini negak. Ini negak pasti. Nah, icang jadi nongosin semeton di Mataram. Mandek nah. Prémbék sidep. Arak kepeng, apa arak pepek? Uang di bapak nih. Oh. Makelo di lombok. Patih, pesu patih. Oh, makelo di lombok aé, komang kabaranya lombok. Madura. Madura sana. Madura, Madura cun. Madura, Madura sa. Kemudian aja Eka Jaya di tu. Sini Eka Jaya. Semut, semut, eh, mencocoknya kan. Oh. Sayang beli ini dah. Oh, gitu, bener, bener. Sayang beli ini. Madura, sira, Madura. Nunas lugra titiang Gusti Patih, titiang sareng nyaman-nyaman titiang Panjul kelawan Sengap sampun nyantos ri semeton Gusti Patih. Wijil sira telak kriyanut ati sanu katinatang Pandawani. Yatapun sira kriyana patih. Maka sampai wisaketang. Wah, Palungguh Gusti Patih pinaka pangabih jagat Medang Kemulan. Wah, titiang parekan Palungguh Gusti Patih niki sampun sayaga nyanggra pamekasing Karang Kepatihan. Wari celaka. Inggih, inggih, durus, durus, medal, Palungguh Ratu medal. Iya, kan, ana sentro iki. Titiang wibawan patih. Duké tiang ci Gusti Patih. Cara terus ngomong ci ané titiang. Nunas udah titiang, titiang, titiang Gusti. Oh, titiang. Wajah kuda ci nangkil ke puri. Ajak liu. Diajak liu. Men kapuk. Sengap. Panjul. Yén Panjul. Eka Jaya. Panjul niki. Nika Panjul. Itu ya itu. Wah. Tuh, tiang kijok oyong tuh. Hujan tuh, hujan. Hujan. Sing ada hujan kéné kalangé. Kéné belus kalangé, Klang. Asal subur karyana patih Janapati temen jeng sing ada hujan. Wih, wih, wih. Hei. Raga. Ya. Enakin deleng, deleng, deleng pun. Sampun, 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 sampun. Iya, tuang ngriwet ngrasuk kudang raja busana. Disampun ngerangsukang busana kepatihan. Oke. Nggih. Wong gelung aku candil wah petitis aku kelopingan. Magelung, mapetitis, makelopingan. Ya. Wah, ampuh geringsing ringit pariksa. Misi sampun geringsing mapinda wayang. Enak ada sesetan sarawa kencana sarwa rambut sedana. Wah, tangan idané madaging ali-ali. Payasin antuk sujud. Hei, bengong penabuh, hei. Kénkén toné manunggas. Nak iya empetin adegan, apa sih tepuk, eh? Hei. Kénkén atur adipati sing kéto, yo. Nggih. Napi mawinan kénten napi? Yén suba panjak ketondén, mah, semadan boko semato, sing luung dadi pemimpin. Yén panjak kondén, né manunas ajengan, sing luung di badan pemimpin kénten. Oh, yén suba dadi pemimpin, pasti no patut dadi no lestané panjak, sing malu sing kéto. Yén dados pemimpin, i panjak malu ané runguan, i panjak malu ané idungan. Aduh, ané utama sing malu. Tuh, sané utama. Yén sing malu utamané panjak, sing ngranggo dadi pemimpin. Yén sing idang utama ané panjak, sing nyalu ané madan i pemimpin. Bener. Wah. Oh. Titiang, titiang, titiang. Loh. Sampun. Sedaning, sedaning, sedaning pun sirah kalian. Ring dija menawi rerang titiang. Iya, nami sakeno pariwasa kanang, dengaken satu satu. Wah, hati-hati. Iya, andi pempatan agung. Nggih. Sané matangan kalih, napi matangan papat? Wah. Yén matangan papat. Sané ngamel senjata napi nénten? Yén ané ngamel senjata. Senjata ulian pica apa ulian meli? Yén ané ulian pica. Pican Betara apa pican Gamang? Yén pican Betara. Betara di Siwa Loka apa di Indra Loka? Yén di Siwa Loka. Siwa Loka pa duur-duur napa betén-betén? Ah! Ya. Adi liu ci matakon. Nak liu ada Betara. Yén Betara ané duur-duur néto. Ané di pa ajak Ida Betara Siwa apa ané ajudan Ida? Adi mewah, mewah, eh. Hei, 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 hei. Hei. Sing angsal patih itu. Kéngkén to. Mara ketiang, anu penabuh kemaro Krishna. Hei, hei. Hei. Ah. Ya. Moyo. Yan ring catus pada kadi pangadeg Ida Sang Hyang Brahma Raja, Sang Hyang Catur Buana, Hyang Catur Muka Paluwaran. Hei. Hei. Wah, wibawa. Kabinawa nénten wénten nyaman pada. Wah. Ayo, budi lawan sira. Inggih, inggih, inggih. Yo. Ya. Kéngkén mirip ya. Men. Men. Seduk. Ada. Seduk kadén meno ngelah bumi dini. Yén orang titiang ring. Ondén man matakon. Pasti to matakon. Dul. Ya. Parekan sayang kita. Bang, kurang tiang nyayang tiang tu. Adi kéto. Artiné ci parekan paling sayang meno. Oké, kan kita naik. Delok, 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 delok. Sampun. Yan amit akena mariwasa sanang tengah ing segara kadiang siapa kuat. Cenderung tiang ring tengah pasih, pasih dija niki dumun. Pasih di sisi. Sisih Pak Kauh napi Pak Kangin? Yén sisih Pak Kauh. Tiang ten taén mrika. Kaki niki ngelah panjang. Titiang, kakén titiang. Oh. Hah. Né, abuk nuwun, Cik. Hah. Yan amit wariwadan kanang swarga loka kadiang siapa tuan. Ing rerehan titiang dané rika ring swarga. Titiang ten taén mrika. Tondén maan gajih mirip dina dak lu. Titiang sareng tiga ten wénten ring madan nguningin swargan minab dané sampun taén ka swargan. Yé. Oné. Wih, wih, wih. Adi jak ditu ngangsel. Gelo sing ngangsel-ngangsel, dalem tukang kenangé sing lagaé. Sing kéngkén. Tukang galih ngelah kaé sih. Rabu. Iya. Woi, wudunan ing pari. Lho, kapan wuyang titiang tuna saya kok ngene pamargin palu cepat. Woi, wis pemayolan. Inggih, inggih. Ya. Enak pada ada tangan begitu. Inggih, inggih, inggih. Umut lawan sira, rakrian patih kaiwan. Inggih, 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 iya, iya. Ah. Iya. Bangun. Inggih, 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 inggih. Yul. Iya. Bangun. Nggih, anget negak niki, Bu. Dilarang buang sampah sembarangan. Mandeg rumah kali anget-anget. Oh. Titiang kang ngidang bangun. Ah, dong gedeg nyamane. Liman sengapé sakit tuh. Yul. Wéh, sing dadi bapak, sing. Sing jang ngorin iya. Cepet apa gegian kene? Yul. Kendang, Din. Wah, sing edang limo sakit. Hah? Ya. Kendang, Din. Mangke iki. Aduh, kendang dia. Hei, hei. Inggih. Wong ngidang ci bangun. Nah, nuju-nuju sakit. Nuju-nuju sakitné gitu. Ngiring, ngiring, titiang ngiring pamargin Palungguh Ratu. Kawing, kawing, kawing. Wih. Yo. Sengak. Mana tuh né kén tiang ngoyong ada. Kén tiang patuh minggir tiang riki meneng. Ah, ya. Yén nyak nuut mani menék aja. Oh, menék aja. Pilih sih. Sing ya. Sing mungkin menék gaji itu. Gaji bulan lalu cang lu ngebonan itu. Aja lu. Wah, ini pada kéngkén nih. Aning banget patih. Gusti Patih lolor nih. Seken, seken. Wih. Nawang Puri Kerambitan. Oh. Oh, Puri Kerambitan. Nawang. Nawang. Ijo tuh. Nawang Puri Anyar. Mati, mati, mati. Eh, di patih kodré si mak gaé no. Suasana. Tiang, tiang, tiang. Ah, tiang. Wah, aja tuh, aja tuh, aja tuh. Masa duran toh, masa duran toh, masa duran toh. Wah, aja semawa. Duran semawa. Oike, oike. Nggih, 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 saya ke, saya ke. Oike. Inggih. Mamitang lugra titiang. Prasangga purun titiang nanginin Palungguh Ratu sané sampun matinemu. Duaning wénten sané atur uningayang titiang ring Palungguh Ratu. Wantian margité. Wantian margité tuas ulun kayun mangkep. Sané ngawinang liang kayun Palungguh Gusti Patih napi sujati? Mapan sira Rakryan Patih. Waduh, tulis Sri Naranata Lamakana, Amala Caya pun sira. Ah, del pawecanan Ida Sang Prabu di Medang Kemulan kéngkén. Paman, paman, paman. Patih Sayang. Jani tugas pamané ngamatiang ané madan Empu Barang. Ri sedek Empu Barang, ri sampun madué gati, mawala tan satinut anglarang. Apa ngawinang anaké buka acé ngutus paman ngrastayang ané madan Empu Barang mapan di suba nglarang padiksan padué jati, tan nganutin lampah darmaning kawikon. Tiang ning manadi pandita, tan wenang nglarang. Wan nadah sira paladara wong pecah. Wamangan sira wong. Yén swadarmaning dadi sang maraga wiku kéngkén. Kéngkén. Dija ada ngroksak sétra, dija ada nglajeng saraning para watangan makejang. Bangké-bangké di sétra. Sing ada wiku kemudian kéto jemak gaé. Mapan irika Raja Riano Patih Augus Amara Jaya. Nah, nika mawinan dané Gusti Patih kutus pangidang ngasorang Empu Barang. Mapan manadi berah amano. Nanging salah. Yén dadi Brahmana, Brahma pencipta. Bener ngaé guminé pang nyak cara tetujon uli di Brahmanda Purana sebagai telurnya Brahma. Silayukti. Sayuwakti. Apa? Sayuwakti. Apa? Pangidang ngawinih ngawiwitin kéngkén gumi ané madan Kerta Raga. Iya, cuma anu mau bener, Pak. Nggih, nggih, nggih. Lama anu sana panjang nanti. Enak warak-warak maring jano kabeh. Beli tengah metang. Oh, kénten mangké jadi mau warak-warak. Ya. Kang matiang Empu Barang. Mapan. Suba mati. Empu Barang sampun pejah. Oh, nak suba mati, kan cara munyi mara nak pecang, bawa matiang. Mapan sira ulun sampun kapejah. Iriku maring tengah ing tengah. Inggih, yén sampun kadi sapunika, ngiring matur ring panjak wewidangan panepi siring mangkin. Saking. Titiang, titiang, titiang. Wah, enak yang pada acaranya. Nggih, titiang, titiang matangi, titiang bangun. Aman ya, lu, nan, nan, nan. Enak nyumunjuk warwatan anak. Mesra. Lah, jadi kamu paman ini titiang kebanyakan pedang muda. Hei. Ya, ya. Ap. Yang sing milu jak dua gén. Dong, jak itu. Yang ke puskesmas. Wah. Tenang, yén suba nyak banyak tinggal seger. Wah, kuwi buktiné gelem gitu. Seger. Sing gelem, gelem. Sing yo patih gelem. Ap, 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 ap. Oh. Ya. Wéh. Ngomong anu cara payah. Inggih, inggih, kadi sapunika. Ngiring, ngiring. Mau pewarah-warah, penyakit mau pengarah, makin mau pengarah. Ini ngeri sampun pengarah-warah. Mangké ulun, mangké mawali marwati anak. Inggih. Iya, sampun. Mangkin aku baru marwati masandekan dumun. Titiang pengarah ring panjak sami. Tawang sang rimah petang. Singre. Kaya ini cang ini nane Gusti Patih, pangatur iringan. Terus, Mamang. Tugas cing ajak cang, kan. Ngujang. Pengarah kén semeton pada krama banjaré. Sing undang nih. Undang iya. Undang liak. Kemudian misi undang liak. Bang tawang itu ada celana. Watang-watang jero dalang sipit. Melarang, melarang sipit. Oh, melarang. Lan dari pengarah kan nyama braya ni makejang, bapak ibu barang semua mati. Jalan. Lan, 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 lan. Wow. Kéngkén? Nyak mau patuh nih. Ci ané di muka, cang ané di belakang. Ci yak nih, cang yak nih. Eh, ijo nih. Ijo. Eh, liman ci, liman ci, liman ci. Boleh nggak, boleh nggak? Wah, boleh ijo. Macam, Pak. Juang nih, sik, juang. Dadi madu nih gitu. Sing dadi kuren, cang dadi madu. Itu maksudnya. Memadu ajak kuren sini. Kuren cang takonnya, eh, memadu jak nyi kéné. Tuh, cang ci ngajak mulih. Cang kena jak ya. Men kuren ci. Sudah. Hebat nih, hebat. Banyak, banyak viral. Intip. Ku ngelih gaé nih, ku. Oh, ya, ngelih gaé dadi kéné. Dadi. Ngisi dadi. Apa? Hah? Apa? Lima, eh. Nah, lén kelima tadi. Wah, apa lén kelima apa? Oh, basang, eh, gitu ya. Nah, betén basang. Ih, aduh, ih. Kayaknya. Eh, buang gitu. Hobi. Yén cang lén rayuné. Kéngkén? Ah. Meh, nén melu. Ah. Lemu nih. Gedang nyaman cang nih. Cewek. Hai, cowok. Eh, lihat, muani munyin bonon. Oh, muani? Cewek, cewek. Cewek, cewek. Coba ulang, coba ulang. Eh, ngoyong lagi. Cek cara lino uyah. Adi bisa nyonyon nyi gedé, basang nyi gedé, jet nyi lanyi. Jangan bilang-bilang gitu. Ini nggak boleh kan gitu, tahu. Anak, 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 anak. Sing mani jak jero mangku. Dadi jero mangku sing. Man? Panjul. Eh, panjul. Tangan ke jejaknya. Ah. Cara sangkala mariama, Ci, nyen. Eh? Podan gitu. Nak luh masih kangguang, Ci. Kopi dong. Né ragu-ragu masih kangguang, Ci. Hah? Kéngkén cara ngaé bungut gitu. Nah, coba. Bisa. Nah, coba ulang. Wah, tak, tok. Ini Bang Lato-Lato. Oke. Mapelilit bisa. Mapelilit. Ini bisa gitu. Hah? Demen gak lato-lato? Lato-lato apa tuh? Eh. Saya demen lato-lato. Eh. Oke. Tahu lagu yuk. Iya. Sekolah. Jak dua mula, jak jago, cang jak bu mangku nyen. Ah, bu mangku, bu bubu. Apa bu bubu? Malah busan itu udah ke bangkiang, no. Ramang, yo ditu lén, ini aku main lagu. Yuk, yuk. Wanen lah, sekan nih. WC, WC. Main aja WC, WC. Tahan nih, Bu. Ah, tahan sekan dia. Hijau nih, hijau. Cang sorot tuh, viral, cang. Ada sang barak nyorot tuh, nak mulai. Bahaya, jadi dunia perkapleran lagi sedang tidak baik-baik aja nih. Oke, dong. Cang busan ningeh munyin ortan ci jak dua, Bu. Iya. Cara ané di live Bapa Mangku ajak ART itu, Bu. Jak persis gitu aslinya, Cang. Kamu dari mana? Ya, sekali. Janin, Janin. Kamu dari pembantu? Kéngkén dari pembantu nih. Nah, oh, oh, iya. Yuk, yuk, WC, yuk. Oh, orang ngusut WC. Sing, nah, masa sing ngerti, gitu. Nah, dadi memunyi nak jet colek, eh, Mas, eh. Nah, paman, jani yén man kesempatan mani bonganya dadi mangku, man, sing nyolek-nyolek gitu. Eh, sekan nyolek jet, Ci. Prasida. Mangku wénten prasida. Cocok saja. Eh, cocok gitu. Cocok. Ah, wi. Wi. Wi rayu, wi rayu. Masa dia jadi rayu, ha? Ha, rayu, wi. Adi kéné klinyar nih. Taén nyi matuun. Matuun kéngkén? Ini modelnya cara nunas maksud leluhur itu taén. Yén dia sing ngidang matuunan. Apa nya cang mencih. Kéné nyén itu mitis nama tagan sajan deh wongé jelék kéné. Yén né sing mungkin ngidang anu matuun. Adi sing. Men kéngkén cara matunan né, nak luh matunan kok pasti nak luh tua. Oh. Kéto ya nak luh, nak luh. Oh, ya nak luh biasa matunan dadong-dadong. Dadong-dadong. Né dadong né ngidih mako, sigsigan ngidih mako. Ngidih mako. Yén pekak-pekak biasa. Né pekak né ning ngidih udeng rangsukan pang ada anggon pekak ngayah. Ah. Yén iya, Bu, matun dah wajib ngigin. Baru negak dasaran. Idih, siapa manggil Eke ya? Gitu. Bencong ini. Ah. Wayan menengah. Oh. Sing bisa nyembedakan kena luh kena muani. Gek, main. Gek. Tahu tinggal nih. Nyi ningal, nyi ningal. Boleh di nyi ningal. Yén nak luh palsu. Ah. Nyonyo né kéné gobané. Ah, kéto goban nyonyo. Yén nak luh asli. Ah. Jangan main-main. Kéngkén nyonyo né. Eh, bodoh kan cang mancing, ceng aja kena pancing. Hobi tuh. Kan? Terus hobi kan? Kujang man ngelegain. Peyortang nenek jani jeg heran ati. Cang heran cang kita tuh sanion nggak. Nah, kan ninga apa di tengah kita jeg, aduh, apa sih jorok-jorok gitu, gitu. Tang, yang betah mau tuh jorok-jorok gitu aja naik cang. Milu. Yang ngajak botol Yakult main. Weh, kan orang botol Yakult. Wah, apa? Yé, kéné jegég né orang botol Yakult. Ya nepuk nak jegég kéné rayu né nak kéné orang. Eh. Hah? Ya. Iya, ijo. Iya, dari ijo. Kemudian. Tuh, ya. Main apa jam sikit. Tuh. Ada apa pas 12. Aku udah 12. Ujang mau merukat nyaluk baju. Enak, Mas, lo. Gara-gara iyo. Yuk, yuk, WC, WC. Kéngkén adi bisa gara-gara main, dan temenan, enak, eh. Aget cang bung mawinten, yén payu cang mawinten buang kéné, bocah di mangku. Sayang. Eh? Sayang, kéné. Yuk, yuk, WC, WC. Nih, nih, nih. Nih, nih, nih. Apa ajak mulih nih, mau tatan bonsai jumah cocok. Tatan bonsai. Rai, Rai. Hai, Awi. Adi kuluk-kuluk-kuluk gitu. Ya, itu lagi. Jangan gitu. Itu tujuan. Adi ya. Dang, si beling. Basang kan mau palu tuh. Nih, Pak. Nah, nih, Juang, nih, wong, nih. Cang nah ada rencana Juang, weh, ingat nih, Bang, Ci. Ben melas di bancik lengken, yo. Ih, saja, no. Iya, benarnya mekak main, ya. Makanya memen itu kencang, mitrain dia. Hah? Milu sih. Ané cén Kak Juang. Bedinga berita. Napi? Di pasih di seseh. Hah? Iya, pasih pakeh. Iya. Boleh nggak berita? Apa? Tadi mau keluar-keluar patuh jenengnya. Boleh nggak berita? Ada céléng ketemu jak mangkuk. Boleh nggak berita? Apa? Ada kuluk ajak Sang Suratmo. Boleh nggak berita? Cang kodé ngorto. Saja, yang ketemu kena gending, Bang, nah. Iya. Gending, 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 ané cén. Hah? Penyanyi tadi. Penyanyi. Jegég mula seken jegég. Asik. Yén di pangkung iluh dadi tonyan désa. Adi tonyan. Adi apa? Bungan désa. Ké tiang bibih yén to ajak madiman kenyah bungut. Eh, adi kéto nih. Sing adi kéto. Yén kéto, Ri. Nyén kerobok, mesum nyén kerobok. Kéto, Ri. Awak lu ijo, Gong. Awak lu ijo, Dén, Jang. Nyén kerobok. Nah, kita bosen kéngkén. Pang, bo. Engkén. Jadi gagas-gagas itu cang usak bayu dini. Mangku, wéh, wéh. Budal malu, Bang, budal. Adi orang budal mangku, nah, eh. Pang bebas ngerayu. Oke. Du, Ardi, adi bapak mai, Du. Kalau dengan watang. Jangan saja. Nah, rayu, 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 rayu. Ini baru dua menggending. Ah, nah, dua menggending. Ah. Ondén. Ah, mau menggending, menggending. Engkén. Awak cenik lebihan petel. Eh, awak gedé lebihan kenyul. Yang malu adi cek motor jadi pos kamling aja nih. Kéngkén. Ini ada nih. Hah? Ini ada nih. Nih. Oh. Nih, ini ada nih gitu. Oh. Lu mau bilang. Kéngkén, nyak kan? Mening. Aku, aku. Lo berag. Uling dija nyi berag. Lihat aku nih, oh, lihat aja bagiannya. Pas bebeki betaro ngen lemuk ini. Adi bebeki. Petik sih ada luwung. Tuh nyak tegehan beg-beg. Né nyak jegegan jeg bengkek. Kéweh cang dadi Soekarno kéné, Bu. Wah, Soekarno apa? Tukang catet tuh. Suratma Soekarno. Cek saja, bisa mungkin. Sila jegeg bungan ati. Kéngkén tuh. Adi kita Adi mah becik gitu, Adi ya. Anu mekerah kang apa? Jani jani belikan nakon. Ini Déwa Ratu. Dadi apa kenanya? Mantri. Ada kéto beban mantri, nah sejering gitu. Mantri hewan ini. Mantri hewan. Loh, nek Jepang sing mengkelu sakit ya pasti jadi celur terapi jadi. Cang makane ngoyongin litu nih. Loh, Inggih. Naik daun liuk. Itu saya ngajak. Oh, mana? Kan aja. Ayo lo. Inggih. Yuk. Ijo. Has. Benci marang idan cepok gitu. Ujang ini san. Hah? Di mana? Di mana? Iya. Yuk. Kijo yuk. Ci mangku, sengap mangku tidak boleh. Oh, tadi. Wi konen dari mangku. Pe wi wo kata nai. Kadung wi konen dari mangku. Ah, oke. Ijo ada bikul nyingnying kena. Cewek ngapa munyi bikul? Ah, semang dong liuk. Apa? Dinga satu. Ada nak suba mati entungan di tengah pasih. Pun ninga berita. Apa? Oh, ada nak ba mati. Pak De Barang. Hah? Pak De, Pak De Barang. Aduh. Pak De, Pak De Barang. Ini ada nih. Empu Empu Barang. Barang. Empu Barang, ba mati, cang nyatur. Hais? Ba celepang nas di bangsungnya, ba ketun tunang di pasih. Hah? Oh. Mati? Di, tepuk di kerobokan, tepuk di kerobokan, dibuka umah ni Cynthia. Oh, gitu. Oh. Itu udah gede gitu. Itu udah gede kolon. Yén ngorta ajak bapa majujuk nak benyoé. Ngajak kam kan terus. Yé, nah, yé orang ngagem. Kéné ning, kéné ning. Jek terus siap betet aja cang ngorta kéné. Nah, nah, perawatan ya nah. Gitu, basa tadi gitu nah. Terus tadi gitu nah. Ini ngomongnya apa, eh? Gitu, apa sebenarnya bang ngorta jak Pak De tau. Engké kapal jani pau, kita pau, di Kerobokan pau, kita bumi pau, sebanjir pau. Kemudian anak orang banjir. Kanggo ya kena wau, jauh anak kau. Nih, udah mai wak matakon. Ini tuh orang apa tuh ya? Ada bisa punya Kerobokan dia. Sekan nih. Sekan. Nah, begawan barang tuh mati tuh. Ah. Pak Man mati ya. As. Oh, Pak Man mati ya? Pak Yan negul nih. Oh, Pak Yan negul. Mana nih beli nih Ujang? Mabalih. Oh, mabalih. Sekan ya apa mati? Bu mati. Makanya langsung kéné, apa kamu minta sebelum kamu mati? Langsung begawan barang. Oh, oh, kata-kata hari ini sengap. Apa? Hari ini hari Jumat, besok hari Sabtu. Bin puan pasti Minggu. Oke, ya. Mula gitu. Nak dijet ci mau kosong. Lihat di belakang mau foto jagonya juk cang kosong. Orang mati. Oh, mati pun. Oh. Jadi dia ngajak lu tugasnya nyawakan ke masyarakat. Orang ke masyarakatnya bahwa begawan barang suba mati. Oh, jadi gumi suba aman. Aman kan gumi marang iku barang mati. Ah, tiang ada gumi. Tiang sing percaya ya nenek macam kéné, wajah sing percaya aja sengken, po japat teh, po rit, po. Serius, ngap? Ngap, ngap, ngap. Hah? Ya ada ya. Mani muruk ben jak cang nah. Siap, siap. Sing, Lén bo cang muruk, cang meliang kopi. Murukang nyi. Sing dadi kéto, yén nguruk ento harus tulus ikhlas. Ini nak nguruk nggih panak mé jeg ikhlas kita. Adi kemon adéné dia. Engkén. Cang, Bang. Iya. Nah, engkén, minum. Ayo, ci ajak dua panak né lekad kelimpit. Men yén cang? Minimal murai batu. Nawang murai batu. Nawang, cang. Yes. Apa mati Begawan Barat? Mati. Besekan tuh. Cang nyekuk. Kéné to. Lo macam-macam. Sorry Pak Sengap, sorry Pak Sengap. Dah je ci. Jok coblosan aja ke memang. Oh, oké, coblos. Oh, coblos gitu. Macam-macam, macam-macam. Amang Cynthia. Nih ngajak bidan dulu. Wah, ajak ngudiang. Cynthia nyén. Tadi awak tersinggung nih, besik. Emang nih Cynthia dah. Besik ini mau mandan Cynthia di bumi. Nah. Oh, gitu sih. Ah, benar, benar. Saya gitu, karena kan cang ada dini gitu lah maksudnya. GR nih, yang ngap GR kan? Nah, saya kan ngap-ngap nih. Amang Puri Keramitan. Iya. Nyoman Ardika ngoyo. Wéh, sing tadi gitu, tuna hidup ya, nah. Nyip. Kan yén sing cang mau muinten jeg lo terminal aja cang ni. Udah. Tuh, kos gitu. Sing itu dangin namanya. Abi hotel di 120 nih. Adi ci nawang. Cang melaspas bidan kemu. Itu. Di 120. Oh, pas mudah tuh. Kéné kan otak ini ibu jak mau kita trisanyo kan pada kan. Yén podinga berita orin timpal-timpal. Orin timpal-timpal jadi bahwa empu barang mau mati sih kita. Barang mau mati. Ya, oh, jangan gampang percaya. Percaya aja. Nyén orang nyén orang barang mau mati. Jangan, yang kéngkén sing percaya. Ané matiang sengak, ané ngentungné cai panyul saksi tiang. Cang matiang pu barang, begitu cang matiang dah sugan pilkada, makanya saya mau pilih. Oh, matiang tugas pilkada. Adi nu hidup pengen cerita itu, adi masih hidup. Nyi ke jangan cang agak. Wéh, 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 wéh. Ingal ya basang cang sakit nih. Sakit engkén? Nagih put. Mau mati pu barang? Mau mati. Ngawang-ngawang, kayaknya orang mau mati. Ih. Yé, tak tahu anak ya malu nah. Besekan mati yén ngentungan jelema ka pasih, tolih jelema besekan mati. Siapa sih? Yang mentakin gen anu jauh nyonyi ne tiang barang di pasihin tungang cang. Yé, nyi rencana kajok cang kan tungang cang sing di pasih. Ija. Di danu. Danu ijo. Danu ijo. Danu tempe. Wah, adi kemon adéné. Besekan tempu barang mati. Coba tak malu naik di ngentung ada langsung kalen nasi. Ajan. Tolih malu besekan mati nentung ta pekonden. Besekan kelab apa sing? Huh? Sing nawang. Orin kenal jang pu barang. Iya. Yén ada pu barang hidup bin ning mati amin pok. Iya. Sekan? Sekan bani gitu? Malu nih mati amin pu barang. Pu barang nak ida sakti. Iya sakti. Pu barang. Cang kadén sing sakti. Makanya onyong nah kepok ane mangai masalah tuh pokoknya mati aja. Jadi tenang gen, tenang gen. Oke, nyamo-nyamo mau kena melali peteng-peteng, mau kena pesu gija-gija, takut pu barang mau mati. Yén orang pu barang semua mati. Anu hidup pu barang kéngkén. Awak ngomong, ya saja nuduh cén bukti nih. Iya, nak diko di pedukuhan agak anu menang, jangan dipakai. Iya, tegar rogar sedang ngajang kan diko di pedukuhan. Beto kan munyi nyi sing ada bukti. Ada. Ya jadi sing percaya. Sing percaya. Mau ngaku sakti kematian pu barang. Yén kadén pu barang. Aluh-aluh gitu nagih ngematian. Entungan ke pasih lingga bengkelem. Kadén enggal mati apa? Ci sing percaya ya, Cang. Kamu percaya sekali-sekali sama aku, boleh lah. Sing percaya nak empu barang nu hidup sedang ajang di gadi pedukuhan. Sing ada unduk. Cek bengkong orang nak nu hidup. Cek, cek. Jadi gendut, jadi pak tangkil, tangkil, nah, belah, kau kan empu barang yang saja nu hidup kau kan. Nah, gitu. Kau kan lain. Aja. Guru! Guru! Iya, iya. Ah, cepet dong. Ngaku jeg ngaé-ngaé. Adi tuh ngaku-ngaku kéné seger oger. Cang matiang empu barang. Man niki sira niki apa mati? Man niki sira ya empu barang. Nasi éné. Nasi, Bang. Hah? Kak, dong lali peteng-peteng, dong awak peteng-peteng lali. Nyén kanti. Jeg ngawag-ngawag, Kak. Aja. Nyén ortang ci mati, cek. Empu barang. Ané ngaé masalah ini. Empu barang mati. Mati cang, mati langsung baru pakai cang. Eh, kamu empu barang. Oh. Maaf, maaf, sebab tidak ada masuk itu. Tegak. Langsung ya, nggih, nggih, nggih. Jejak empu barang jadi. Yén bo cang teka kéné empu barang. Pas ngapa? Pas tekan tuh. Hah? Dek-dek ngéné. Nah, uling baju minyak mesi. Macam-macam orang empu barang suka mati. Santo setawang itu. Aja. Coba boné nengkah minyak. Apa boné? Kafe ini boné. Oké, oké. Saja cara raos, yé. Empu barang mati. Ini cang mati yang buntu langsung pak gitu langsung. Cang negul. Ci negul. Cang saksiné, cang saksiné. Kéné cang pidan so jemak cang kebelan. Empu barang malu. Pak, begitu langsung. Aduh, langsung. Hei. Ya. Kéné, Bo. Napi? Malah nang bungut né dua kenukur né. Nika sampun. Deg-degan né, ibu-ibu gawat barang né. Oh, deg-degan aja nih. Tekan delik ke mata. Sekan pesing né begawan barang. Mirip ya. Uling di kamen né, uling di bagian nyak mesi. Jam nemené, Bin. Terus. Isin lah ibu itu. Ibu semoyo-moyo. Padahal ya itu. Eh, Pak Rejul, mirip, Bu. Néh, kéngkén, ba merasa jani, ba merasa. Tuh, ba kebit-kebit dan kebit-kebit dan. Seket begawan barang nih. Nih, boy begawan barang nih, orang mati itu. Gusti Patih! Gusti Patih! Ibu barang bangko hidup Gusti Patih. Ibu! Patih barang hidup, Gusti Patih. Do, do, do. Nyén barang kuno itu. Niki barang kuno itu. Bén idup padahal ba matiang bén idup. Jangan dulu. Né boné nyancak bapau. Oh, niki. Né bo ngenteng bapau mau tengah pasih. Oh. Kadung sedalam-dalam né ngentong. Sehingga mati. Oleh atap alis yang hidup dengan di. Atap mati. Yang atap kan di alis. Janapati. Apa kerasa dincu? Yayah niki begawan barang. Kari maurip. Ajum, ajum, do. Ajum, marang idang nu idup, ajum, empu barang. Éngkén, kesiab, kesiab nu nepukin empu barang idup, Cerjani. Apa, apa budin temangki? Yéh! Empu barang kita. Ih, empu barang, yuk. Ma bener kita sakti mata. Saja, cai sakti. Ri alani sari sampun, kita pejah mangké urip. Bukané malu ibu kemo entung di tengah pasih suba mati, jani ngidang ibu idup. Mapan kita boleh menyukat wajikan Buddha Paksa Bhairawa. Mapan Déwa man panugrahan Buddha Paksa Bhairawa. Kéwala salah ri tingkah kita. Ring di sing salah sira empu barang. Patih matakon bé. Né, bodi kéné-kéné. Lemah sakti sing bisa ngaba kesaktian, bé, bulak-balik matakon. Aku. Iya. Né suba madan berag mana kondén pak aja. Né mamadan contoh Brahmana kondén liu ngelah pelajahan kondén nawang ing sastra suba dadi Brahmana. Di suba né tondén, iraga suba umur ing madan dadi pandita. Kondén batas suyusa né dadi pandita suba madi wijati. Aja. Ini carané pang sing liu nyatua jadi kéné. Jeg sangih pusaka bé. Wah. Ah, héi, uparang begitu. Ya, itu mah bener sakti. Mana dia apa begitu kayak pakai. Yén saja sakti kéné nah. Ada sing urip jelema ceremeng, bin mati tidak hidup meng satus langkiang. Kéwala empu barang kondén karuan, né ulian nasib tidak hidup. Jadi kéné, sangih san caling ditu, dini kanyangih caling. Sambungan lan kancuté, pangenah mungkin mangan caling empu barangé, mungkin mangan caling pepatih Medang Kemulan. Oh, ijo. Tantang langsung ijo. Yan toning makana kadi arep, ya. Jaya tekim kubarang natan pupu ke. Pesi mengkiring ke ni. Kemana lagi aja? Jaya tekim kubarang natan tresneng jiwa natan wedi kanapat. Oke, anak pamulih. Amet akan kaliwaran je. Nah. Ya, lama. Anu, kena, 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 kena. Yén kéto nah, antosang. Mulih kita. Nah, nah, antosang. Ajan, toleh kang setan, eh. Hei. Ya. Wadah, makin, makin ruang sanang, bukan. Ayo, banjang titiang. Wong sida ja dumadak lawan sira yang begawan bareng kayu mangke. Itu nyen, mapan ida akéh madué sisia sing gitu. Jadi lan, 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 tek kéné ada, ada sisia Palungguh Cokor Ratu mangkin. Ayo, sampun ngenten banjang titiang ada, Ratu. Terus gemel iki, Ratu. Lah, alin mau jama kajang lo, tangkil-tangkil niki ring Ida Hyang Begawan lo. Gebrasang lo, gebrasang. Cih nayang baktin gini lo. Ngaliang, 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 tongos. Tongos, tongos. Nanak sisya bersama lanak umat bela tingganik. Oh, matur, matur. Sisian, Bapak ajak makejang. Matur, matur, lo. Nani? Sisian empu barang ingani. Sisian Bapak ajak makejang. Yaya titi sira. Begawan barang ana kane kanang pengaskaran. Pangesida ja. Mangke nyupataken ikana watekanang atma bersama. Bebaraya diri. Aminta wara nugraha. Radiang punapa ingandika? Matur, matur, Lu. Sami sisia sampun sayaga niki. Wonten samakana pada alungguh ingandika. Oh, mriki, mriki jani. Wakulun Paduka Hyang Betari. Bersama. Titiang kaulan ida mani munggah tridungan paduka Betari. Lamakana sida mawungu Palungguh Betari. Sira nanak ingandika beparayan ira minta kanak wara nugraha kalawan ingandika Betari. Nyam je. Panembahan nika. Mangkana juga wani ngogah ri yogan Paduka Betari. Lamakane Betari sida mawengaken kanak wara nugraha kalawan sira nanak ingandika. Oh, bener, Betari. Itu. Oh, ngogah lian. Purba Berawi amin getih. Oh, bener. Wara nugraha kawan lian Purba Berawi. Oh, bener, Betari. Tunggal kena kanan kena kaki. Tunggal kena juga. Ayo, sampai kaki. Lamakane, lian Purba Berawi pawak. Wah, yan tuning mangkana lah nang pada siger. Iwak akan wara nugraha. Ring nasa, nasa pageseng dening para marikanang arta waradaya. Parama suksma. Parama suksma tentang kaula ning ngandika Betari. Ayo, itu maluku. Mari kanang kedatangan tiang. Yan tuning samandana hana wong lara ring sidone kanagan. Atur ditenging ngandika Betari. Mangke parama suksma. Lakenan pada alubuh-alubuh kowe ngandika Betari. Yan tuning sabakan. Yan tuning Berawi. Anak pada rumah, rumah, rumah. Rai. Ya. Kéto nyén sayang Ida Hyang Betari. Sayuwakti. Jani dadi ngelén-ngelén. Singgih. Kéto masih bareng ajak adin. Sisia prasama mangkin lagina. Waduh, reh kakena kanangkah wisayan. Jani édéng-édéng kebisan lo no. Menadi apa tegije? Dadi apa bisa? Pang sing pocol nunas ajah-ajahan sareng Pang sing sabilang wai nunas ajah-ajahan. Jani édéng kebisan lo. Nanak arai lawan pariwara. Nggih. Lakenak ben urip ira bapaja. Nggih, Ratu, titiang mantah sairi. Ya, ngiring Palungguh Ratu. Para titiang prasama lanang catur désa. Mangké sira bapaja. Beparayan diri. Manyupat wateng ari kanan. Atma para sapa. Kénkén karasa bani. Mangkin napi niki? Nak sampun mangkin ngrangsuk nika pepelajahan. Ini muda milu nyongkok. Oh, ten. Menak kéten nyingakin dumun. Seken pokoknya. Nggih. Apa pang seken? Jadi muda nih. Yang jadi nih. Boleh, ini dingeh, ini para atma nyebak. Ah, jantung kecil tetangisan tuh. Para atma driki Ratu Hyang Begawan. Nih, atma, atma sing maan tongos. Oh, niki atma-atma ané ten polih tongos mriki. Sing ilang menit kema mangguh né madan swarga. Men mangkin punapi? Jani bapa ngelah tugas, nyupat nadah para watangan bersama. Oh, mangkin tugas Hyang Begawan. Tuh, tugas Hyang Begawan nyupat jani tuh pang nyidang ngalih margi. Terus namun centang Ratu titiang ngiring Palungguh Ratu. Nggih, titiang nak wantah seiring. Watang né koné dekau. Oh, durung. Oh, koné. Jauh watang né. Oh, sing pocol, nying ngalih nunas ajah-ajah sareng Hyang Begawan tuh. Cék maluan. Cék maluan tamo, mod, lo, lo, lo. Apa dadang-dadang ya? Onden teko. Onden teko. Nu OTW. OTW. Uling ijo. Oh, igis-igis ni buat kemo cara guli nak sing ngeluluk ya. Guli ora. Oh, alon-alon. Alon-alon watang. Kene, Bo. Prabu ada di Medang Kamulan. Singgih. Sugih. Sugih. Dua. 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 Nah. Wicaksana. Wicaksana. Nanging ane si beten-beten sing ada ngrunguang. Oh, ane beten-beten sarone, ane sing ngidang ngrunguang. Sing ngidang ngrunguang, sing nyarunguang. Aja. Bangke sekancaneng bangke di semua peplek-plek petumpuk. Petumpuk. Petumpuk-tumpuk kanti bangke dini di Setra Gandamayu. Ayo, Abdi. Sing ada nang ngrunguang. Tuh orang wake sakti, tuh orang wake dua. Tuh orang ibane dua. Orang ibane sakti aja. Saja bangke kekene sing bakat beneng ngrunguang. Di tongos paling suci ene. Di tongos paling suci saja. Sedera tongos ne paling suci. Napi sane mawinan kenten? Ada ning orang kotor. Nggih. Pelih. Pelih nika. Pelih. Menda kotor Ida Betara pelawat ning ngundang reh sedera we. Oh. Sing kotor milu pelawat ne. Nggih. Angkale sedera ne keteges tongos sing paling suci. Ane paling suci ya wantah sedera. Coba. Adi dingeh liu ne matetangisan nika Ratu yang Matetangisan pedalem para atma. Pedalem. Bekudang tiban kaden dini. Bekudang tiban kaden yang metumpuk dini. Yen ta Ratu Begawan sane nyumpah, sing tilah ngoyong niki ta. Tilah. Pedalem. Pedalem, makanya jani tugas. Angkale do bapa kesengguh Begawan jelek, Begawan sing nawang etika. Oh, ulian to bapa orang Begawan sing nawang etika, sing nawang. Bo dadi kone sulinggih, ngudiang bapak ne madan bangke, ngudiang amah ne madan bangke. Suksmane sing tawang. Saja. Bapa nak maan titah Ida Betara Siwa. Nggih. Polih titah ring Ida Betara Siwa. Pang sida ja nyupat sahanane kanang atma, atma mari kanang Setara Gandamayu. Keto nya. Pang sida dene to pang ngidang masih para atma kema menek ke swarga. Menek ke swarga. Menek ke tanah ne wayah. Ke tanah. Mulih tan mulih ikanang swarga. Oh, sayuwakti. Ajan yang penting suba menek ke tanah wayah. Ke tanah wayah. Sing dini nyen. Ajan. Lewat dia maan, lewat dia sing swarga tergantung karma ya di bercapada. Karma ne. Sayuwakti. Ida nak maduwe tugas nak nyupat gen ngemang jalan gitu. Pang polih jalan menuju ke tanah wayah. Angkale cara jani lemo liu nang cara reporter. Reporter napi nika? Nawang besik dah dua raos sanga. Oh. Mapi yo nawang idup beno gen beno ning apa? Ya, sayuwakti. Aku kone bisa ngorta jak Betara. Aku kone bisa ngorta jak Betara. Oh. Milah kone di Tirtayatra. Milah Tirtayatra. Sanggah di jumah sing pragat penemu sebang onyang deh. Ada. Cocok ngalih Betara, Betara jumah sing puspang sing gitu ya, Raden. Kalau jadi liu Betara ngono bisnis. Betara napi ngan bisnis itu? Men kuning ubadem. Oh, ngubaden. Ngubaden. Sekon segar, sekon sidi raga, oi. Bilang wai do Betara mencak di ukur nih. Ya. Oh, cingak-cingak, Ratu. Oh. Nih, ya apa atma ning ngeling to nganti mai, nganti to. Aja do mai matetangisan kanti do. Niki ampun, Ratu. Mau bener, Poliwara. Samian matetangisan kanti tiang. Enak. Ayo. Aduh, gedé. Durus-durus Ratu alon-alon. Ida Begawan Barang. Alon-alon, Ratu. Mangkin sampun. Alon-alon, Ratu. Oh, mangkin sampun, Bu. Kéné saktin Ida Begawan. Sayuwakti mangkin sampun Ida Begawan jagi nyupat niki, no. Pahalaning kéné atma dini sing kéto. Alon, Ratu, aduh. Aduh, aduh. Kéné saktin Ida Begawan Barang. Ijo penalian sai sing nyidang. Sai. Paratma Prasewa! Riwus tinggal di kekadadah dening Begawan Barang. Mangkin anak lumaku. Tumuju ring anak Tegal Pedangsaran. Rai anak pada sigra. Ya. Terus, Ratu. Inggih, Ratu, Ida dané sareng sami. Ri tepang mangkin, sadereng iraga titiang aturang belah palih seserahan penyalonaran puniki sané madaging watang-watang ngiring sareng sami nunas ica ring Ida Hyang Sesuunan sané malingga minggih riki ring duur Dalem Mataram. Mangda ja iraga sareng sami kapicayang warugrah Ida, rahayu lan setata kenak rahayu ring jagat. Malarapan antuk pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Singgih Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Kaping ajeng majeng ring jan banggul titiang sareng sami sané mriki, sané ngaturang riki. Mungkasi pamangku sami sané banget wangiang titiang. Punika naler dané jero bendésa yéning wénten, dané jero pian adat pinaka manggala adat, manggala dinas pinaka manggala praja sané banget kusumayang titiang. Singgih Ratu Ida Dané semeton titiang sareng sami sané wénten mriki. Gustin titiang, suryan titiang, nyaman-nyaman titiang, sané banget tresna ngasihin titiang. Sané nyarang miletin sesolahan pajalan menang puniki. Titiang nganganin saking Sanggar Seni Semeton Agung Putra Dewata, genah titiang ring Désa Pakraman Kapal, Akéh sané nénten uningang titiang, mawinan titiang matur utamaning dumun ring ajeng titiang nunas agung rena pangampura. Singgih Ratu, Ida dané titiang sareng sami sané wénten riki nyodia mangkin nyarengin miletin sesolahan panyalonarang niki. Wewalian sané katur, sané mamurda Ki Empu Barang. Napi suksman sesolahan puniki? Nika wantah sadaging jagat, sadaging saisin gumi sané wénten ring jagat puniki wantah kekalih. Wénten kiwa lan tengen. Wénten darma weci, wénten darma sadu. Nika nénten dados kapalasan pamarginnyané selaras. Napi mawinan selaras? Santukan kiwa lan tengen niki tan dados kapasahan. Wénten sané jelék, wénten sané melah. Wénten sané becik, wénten sané kaon. Riki ring sesolahan panyalonarang niki kangkat. Wénten sané nglarang Darma Weci, wénten sané nglarang Darma Sadu. Ring sesolahan wali panyalonarang puniki madaging watang-watangan. Sampun katah, sampun kawawasan. Ring sesolahan panyalonarang niki sané kangkat, sané kadadosang bantang, wantah linggih. Titiang nénten atasan malih, Ida dané napi malih driki, Ida dané sareng sami, semeton titiang. Sampun akéh sané mabeken adnyana, sané ngawikanin indik parindikan sakadi puniki. Titiang ngangganin sanggar seni semeton déwata, putra déwata. Lascarya ngaturang ayah riki nyukserahang déwék. Boya ja sanggané titiang majum-majuman. Boya ja titiang sangkaning ririh. Mapeken adnyana. Aduh, mibar nénten minen. Titiang nénten uning napi. Titiang lascarya ngaturang ayah riki ring linggih Ida Hyang Sesuunan. Mangkin wénten semeton titiang lascarya ngaturang ayah dados watang-watangan. Niki boya ja watang jatian, niki wantah imba-imbaan. Anggén nyangkepin wali sané katuran ring Ida Hyang Sesuunan makasami. Wénten minakadi semeton titiang riki, angga puri, angga griya, sané seleng nglarang Darma Weci ngiring katuran titiang galah. Mangda nénten kak ku cangkah cumangkah nintik cangkah nyapa kadi aku. Ngiring mangkin pang ten akihan atur taler wénten minakadi semeton riki pagrimik. Ngiring, titiang lascarya, cantokan sampun. Sira ja sané seneng nglarang Darma Weci. Panugrahan Déwa ja. Panugrahan Ratu Gedé ja. Panugrahan Ratu Nia ja. Yén sampun seneng nglarang Darma Weci, katur galah. Yén nénten titiang dados niki sami dados pangabih seneng mangku dalem wénten. Dados sami nggih. Niki wénten watang-watangan. Katuran titiang galah semeton titiang sareng sami sané seneng nglarang Darma Weci, mamati-mati wong tanpa dosa. Durus mangkin katuran titiang galah. Sakangin-kangin wates Désa Pakraman Kekeran. Sakauh-kauh. Sakaja-kaja, sakelod-kelod. Saduur tanah, sabeten langit. Ngiring. Mangkin katuran titiang galah. Iya, kageno. Iya, pagingsengan. Iya, pamomongan. Napi ugi jangé. Terus. Katurang galah. Wénten minakadi semeton titiang sané seneng nglarang Darma Weci. Mangda nénten panjang atur, santukan akéh wali déréng medal. Durus katurang galah. Inggih. Yén nénten wénten, mangda nénten sué, sineb titiang sesolahan watang-watang puniki antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Cuh, tuh kéné guminé, Pu. Kéngkén, kéngkén. Mesria matan cangé langsung pules, Pu. Barengan ci pules ngajak wadang tinggal. Mati. Tuh, kéné saktining pemarah. Saja cara satua. Kéné. Melajahin butuh paksa Bhairawa. Bisa ngemaang pejalan nak ané mati. Ngemaang pejalan ané mati. Kéngkén carané? Ada carané tuh. Oh, layon itu kebes-bes, oyok-oyok, bocah ngemaang pejalan. Biyen suba layon. Coba bisa mati, di mati, biyen pejalan tas mati. Wih, itu sangnya, bumi sing tidak ngomong apa dia. Ragu di mata, kayak itu, gitu. Oh. Ini aja Gusti Patih. Ini ada Gusti Patih. Hah? Gusti Patih! Gusti Patih. Seken, seken sakti. Sakti, saya. Raga. Ya. Aku sigara, sigara, sigara. Inggih, inggih, titiang sampun sayaga. Ya, kadi puniki. Punapi mangkin? Aduh, genah kurang kami lawan sira. Wah. Mayuda mangkin perang tanding aja. Siap, ya. Siap. Siap, maju tuh. Ampun, ris, ampun, marah. Wah, ngelawan berani mereka. Suba yang rehat. Ira rakryan patih anu patih anu wedi. Perang sane lawan sira. Kewala Gusti Patih sing jekal makiring. Raden. Iya. Wah, enak tujuh parwatan anang sedera. Ngiring, ngiring, ke tengah. Sedera ni mangkin. Wah, adi Jimoyo. Sing mai, Ben. Wah, oke, ya. Ini jantos kok. Yeay. Ya. Ampun, prapta malwati anak, tengah sétra Gandamayu. Suba neked dini di tengah ring pangaskaran di Sétra Gandamayu. Ya, pinaka wisman sira Mpu Barang. Né, ai dau tongos umah iri madan Mpu Barang né, umah. Wah, kepuh, ratu pinaka alit-alit wisman sira Mpu Barang. Punyan kepah, kepuh. To dadi ané madan apit surang lawan aling-aling. Punyu-punyuan gedé. Wih, mabejak, pas ranting, pasang wayah, pasang muda. Wih. Oh, tengah-tengah manusa, tengkorak manusa né, Paman. Dadi pejek-jekan. Pejek-jekan ya né, Mpu Barang. Paman sira Mpu Barang. Ampun. Anugerah kemaruan anak yang Nah, sampun polih panugrahan Ida Hyang Bhérawi. Ya. Pamitakena parikanang senjata. Nah, nunas sugra. Nunas sugra, nunas sugra titiang mangkin sané ngambil. Adi kéné pat pusakanané. Né adané pusaka Ki Tadah Bang. Artiné Ki. Tadah. Tadah. Amah. Bang. Barak. Ki Tadah Bang. Pusaka amah barak. Wah. Pusaka amah barak. Awas. Mesin nak apa-apa. Hah? Mudan pusaka wé. Wayah keris patih. Kéwala yéné manebak barang langsung barang ke puskesmas. Tadi kita kena tetanus. Wah. Kuliah aja males ngerti. Boleh, boleh. Ini kena apa sih? Jeraga. Ya. Nah, mangkin sampun sinaya. Wéh, Mpu Barang. Dadi apa jeg nyani? Pemeriksaan apa? Purna sira rakrya anu patih anu patih. Wah, Kumawedi kasawisayan. Sing ja kal makiré, né kriana patih Janapati mula kal sadia ngarepin anaké buka. Mirip satria. Wah. Ya, rakyat patih, patih. Mangkana juga mati kejam. Dadi apa ci jani dadi liak barang? Né waké Gusti Patih sing wungan madyan anaké buka déwa. Titiang, titiang, titiang. Atase. Nggih, titiang mangkin ningali. Kok dadi apa ya? Adi ditu umahné, Bu. Cang sing bani masuk liwat belakang, uling samping, katoné maluling samping. Dija ya lakon Mpu Barang. Oyong, oyong, si malu di oyong, cang. jejeh Empu Barang iki. Antara jejeh jak sing siap kéné. Pasti nu nganti baju Empu Barang. Mikén munggah di payogan. Wah, di sini tuh. Nak maraga Brahmana. Oh, Surya Swana. Surya Swana. Melarang ané madan apa adané darmaning kawikon kan mula. Oh, ngarga patra malu gitu. Wah, liu, mak, ai, neken, tegal pusing dadi dalang, Kéwala nak mula sing kal magiring ngarepin. Mula dadi patih apa ja pesuné? Kénkén ja dadiné. Mula to swadarman patih jeg malatang. Mabener. Suba kondén ada apa? Mapan sira Raksayana patih abéla patih pariwana. Nak mula kabilaning bumi. Mulang raja. Kapuk amah ditu nyén. Oh. Kapuk gén mengkeb ngenah nu to. Gusti Patih! Gusti Patih! Mara mangku niki pesené. Empu Barang nu ngantosan mangku, mangku nu ngidupang bangké matah. Empu Barang ten bani keluar. Nah. Sing orang ngalih mangku, sing raga ngantemak malu. Jan, aku mangku masih. Mara dadi mangku, mara dadi mangku daging ngantemak. Aduh, sing ada gaé. Wah. Don liu ya mak gaé, ah. Beda. Barengin, barengin isi kembang api dan mudahan ampun. Kembang api ya, Harmani manati pati. Minggir, minggir, minggir. Liu mirip ngalih ajak-ajak. Nak mula tuh cek liwat di samping yang sing boleh. Mai gedé jit itu, Kak. Gusti Patih kan dados mikir. Gusti Patih kan dados tiang, pakaian barang-barang itu. Gusti Patih nak manusa masih. Ah, viral tuh, Yin. Dadi bedik. Gusti Patih titiang sampun memanakan Gusti Patih. Wah, iki panak tiang iya tok. Ati nyak sing. Dong, kapan sih melayangan yang tadi selem itu? Padahal keluarga ini pasek kayu putih, kok pasek kayu selem gitu. Lah, mirip ampun apa nenek barang. Nu nyiapang idupang kembang api. Pasti nu balik drakor nih. Jangan sampai Empu Barang menjadi CEO yang tertukar. Mungkin Empu Barang masih berjudi batu akik. Jangan-jangan dia bersahabat dengan Zeus. Rizky Pratama gitu. Bungut Rizky Pratama ngajak kayak Kusuma gitu bungut cinya. Empu Barang. Nah, jani Janapati, Janapati suba sayaga. Nah, nyago angkihan. Iya. Ini dia sampun saya tuh. Ini dia. Pokoknya langsung menuju kota Cahaya. Kéngkén, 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 jadi kéngkén. Jadi ngoyong nih Bang Mami, ini nak apa nih? Keju. Kéngkén, metawang ibu. Kéngkén dadin panumadian waké ibu barang. Kéngkén kesiap, kesiap. Nah, berat. Kéngkén keneh cai tadi. Jeg bani saja. Mula nak saja cangkah jumangkah mamada linggih dané Ida Hyang Durga Bhairawi. Apan kita masih matemahan Durga Bhairawi. Jeg milu matemahan Durga. Ri sedek sampun kita ayah-ayahan. Yatu mangaran Buddha Paksa Bhairawa. Mara nglarang aji Buddha Paksa Bhairawa. Wanio kita ayu mangké. Jeg mara mlani mlajah monto jeg suba bani mamada. Né madan alikan gumi jeg maksa sakti, masa ririh, masa wikar, bawisésa, kondén mediksa jeg sagedang suba kaduur pelucut. Kondén kena pepelajahan sagedang suba cara betara lagi. Né orang iba nglarang ané madan darmané kawikon. Dados dimakan waktu, waktu, waktu. Yén nak sira pu barang waktu kedah. Nah, sipungan mati. Bang sira ragariana patih sarepati. Yatu tan maudi rikas kawisésan. Nah, sing kal makiring. Yatu mati aparat kita mati. Inggih. Hah? Wéh, Rizky Pratama. Ada. Eh, Ganapati, Bui. Ganapati. Itu maksudnya. Balik vaksin soalnya. Niki né nah, né waké Empu Barang, nah suba liu maan panugrahan nyén ieu di dia Betari Duka. Duh, maminan kas waké jadi bani. Nyuti rupa kadi Hyang Durga Bhairawa. Ida Lebihan Satua. Né jani manyuci rupa, jani perang lawan waké bubar. Lawan. Jeg pragata, jeg pragata.